Sau staimi tu watu le li mal fa fe loa mal fa ta lofa pa ia mal malu sa mo faio na fa te simai ela ni fa mo mal nei polo kalama o le tulanga masani lava le polo kalama taulogologo fa sala wantu le fa sala o le si fonga tai fo le ai tele long beach tatou te mo sa ilia ile tua so mai lo tatou vai ia ina ia le ia le tatou fasoa le ia upo tatou te whaongaina le ia o tatou manatu ina ia mawarvi inga o le tua ai te tala ia noa e tupu maola ola i pēlo tatou ola mlo o to soifua sa ili finau i le tua e ala ia na fiong pa ia ua maua se upo e taitana i tatou mai le tusi ala apostolo Paulo le Kalesi Filipi e fi whangaina le whai boi fitu e whapea o le manuia fo i mai le tua o lo siri lava lea i mea uma e manatu i ai e leo ina ai o tau loto a toa mo o tau mawhau i a ke riso Yesu whamanuia le tua e whaitawina o nisi o upu mai ane fiong pa ia. O le tūlanga lo whengai ma le apostolo Paulo. An tātou māmalama i on tātou whaingo fia leo na māmalama i wingo upu ia e tele ni whao ngā e whai wha manuianga. Whai whi au ma le Kalesia Kerisiano le upu leo le Manuia. Ia, ma le upu o le leo ina. Loto, ma le mawhau. Ele o le Manuia fo ilea e masani il wha ngā tau le file mu. Pe e nāro nofo ma le eise me whaia. Talo ma mawhau le ai o le Manuia le po le file mu le. Le po ina apopo a Yesu i so, o le Manuia lea. O le Manuia e maua le tangata. Ina ua matua whātua tua, matari tonu o lo mafuta ina. Lona ola, mo lona soifua, e le anga le lei o le tua. Le mela na e le o se Manuia po o se file mua e nofo, e le ai, e fi nau. E ilo e teimi whaingetā, e ilo e whawhita au li tūlai mai, e le nofo la, e ma fua ona le nofo. Ona o lea e ngā lue ai, le alofa o le tua i le mafau, ma le loto o le tangata whaatua tua. Mele na lai o na toa o no sai, whapalipale, le apostolo i tūlanga whaingtā na whaingai maia. Au whale pui, tā pena lo ni whaamisinonga. E ala i malo Roma ma le tūla fono. Sai tia o le whaionto e o atu e vai e Kalesia sa tinga ina mawhita i tunga i ai. E whawai, ai paula la wala wana maua o le tusi. Le la fai waile par kalafa le mo tau le fitu fai u pui o le Manuia ne pe vo tatou nei vai tau ia ele ngata i matou watunu nei Amerika ia la langi atoa o lo whengai matulanga whaingtā ele ngata i whamai tamau a inga ia me se foi lo matou vevesi wo atu lava i Europa mai tu uma o laulang. Tu langa o le tau whai ia i loa le nofo whare whandi o tanganta. Ina ua le tusi lima le tasi lanu i le tasi lanu. Ia ora lava e pie e tau la mua lava la tau mai Europa. O lo tau whai ia malama o tangata uma o tangata o le tua. Ia mawale nofo whare whani, fitau sia i lalo tū la whono i tasi. Mele le nofo ai le tangata ua mawale Manuia nea. Ai whasino mai le tū awala e whina wai. Ina ia mawhai o nei loa ai le mātango fia o le whabua moe o le tua. Mele tau te le o soromuli ai, mele tau te le whawai ai. Mele tau te le nofo ai le whano noa.
ai tātou te nofu te talo ma le mauti noa, o leo leo ina o tātou mawhauwhau, mo tātou loto, e le alofa whatasi mai o le tua, o inalo ta auto ere malosi. Ne nana malosi e la apostolo Paulo, tali ti ngā I whaingita lona vai tau, whautua inai, le kale si e Filipi ma e kale si uma, a si e iti se ula Europa, sa ngalue ai. Le vo ia ngā mo tātou nei vai tau whaingita o tātou whenga iai, lu tau o le olanga I le aso ma le aso. Tātou te marorosi, ono le manuia lea, o le alofa leo le tua, lo leo le wina o tau whingalo, mo o tau mawhauwhau, ina ia mawhai, ona tātou tūla I mai, mawhatino pēa, tūlanga e pēo na iai. Mātango fiele aso anafi, I le asa, talatu anafi, whamoe moe o whanau, mo le aso tamaiti lātou I nei Amerika, ia mātou lau protisano, ia o le asa nei, a tātou Samoa I o le asa utea, mea masani. Wale mawhai lava e le whamai o na tau fia, a wala u whaali mai e le tua e whatino ai. Pe wa e le silisila mai le, pa ia ma le mamalu, lo langolango ina le nei ngā luenga. Wha e ka le sia e ala si ufonga o le tai au fo. Ano tau whai lava e whatino. Tūlanga, si o mātou e ka le sia ia, e le mwhai o na whatino tūlanga e pēna iai. Ai whaia le lotu matitalo, whamoe moe, ia aua nei tau mia I le whanau noa, a inga ma whanau, ona o le whamai ma wala ua whatu lafono I nai, tāpua inga nei aso. A ia tātou tau whimau, tātou lotu tele, pei o upo la apostolo Paulo I le kalesia I Filipi. O le manuia foi mai le tua, o lo silisili lava lea I mea uma e manatu iai. E leo inai o tau loto, a toa mo o tau mawhauwhau, ia Jesu Keriso. O le tātou wari whaola, o tātou Mesia. A o ina tātou tautino, le suafa o le lii, ia o inai mo le tātou malosi, tātou loa ai le anga le leima le alofa, le mawai o le tua, mo oe mau mai tātou uma. Ia tu mo pēra manuia nao le tua e leo inai. O tau whinangalo, o tau mawhauwhau, ia wai nei tau mia, pe whanau noa, pe vai inisi tūlanga, ia e tupu mai ai, whawhi tauli, e vai tūlanga ua whasino mai e le anganga, e whina wai, e malosi ai, ma tau nuu ai mea umai le vi inga o le tua, ai ma wai lo tātou malosi, ila tātou ifa matalo, Nanga le lei ma le mātango fia o lau fio. E le mawai lea mo mātou tangata. Mele o atu ai le nganga whaftai. Wa o le nei whamoe moe ma mātou fuafuanga. Ia o le foe lava le tau tai e wha e le tau. Ai au o le si. Ia i le awa noa e ta whea ai le au. A le whata simai alo wa nganga. Tau wai o mātou whamoe moe, manuia ma le while mu. Lea wai fola ina e pei o na tō matau ina I mātou e le apostolo nu ese. O lau au auna. Wai o au le whaapapau lona soifua tautua. A o lea lava e whangu mai pea. Le moni ma le whaamaoni lea li ie. O lau whaoltanga e ala ia Jesu Keriso. A o ina mātou tau whi mau le whatou tua, o na mātou loa leo le mātango fie. O lo wanga le lei, ma lo wa lofa. E I loa ai le manuia, e le o le taimi I mātou te nofo ai, pe sapi ai mea o mātou maua. Ai mātou te loa I taimi whaingatā. Taimi ia e te whetalai mai ai, ma e lata mai ai, ma e whamanatu mai a te I mātou. Pe on whamanatu mai lau o auna. Le apostolo nu ese a te mātou le nei taua fiafi. Mai se o tangata un whai o na mātou mafuta e ala le nei whamoe moe. O taimi whaingita, a whai mātou ki tau whimau I le whatua tua. I lau whaolotanga o e whoa I mai. O na mātou mārolosi ai lea. Ma mātou tūla I mai. E whawhita uli ma whaingita o soifua ma le ola o mātou iai. Wa alo ngalue pēla o mea lofa.
Fola ina o le anga pa ia o lo mātou fisoa siti. Whaftai. Lea wa mātou malama mawina I mātou I le mātango fie. O lau tōru tasi pa ia. Tu matamanga ai au ngā ruenga whaola. Mau ngā ruenga fofoa. Mau ngā ruenga whai pea. E ala I lo lava nganga. Mātou te whātuese, whāle tonu. Mātou te whaia pea, I le aso. Mea mwhai o na mātou whaia, wale tāla whengai. Ia manatu fo I o mātou mawhau. Upu mātou te whaunga aina I teimi e. Os whaia ilo mātou vai e manatu se. Vai la mātou mōri mau te le fwoi. Teimi whaari atu na mātou o fia o lau tala le ala I o mātou tangata o e wala ui. Mele ale li e. Whata atu I au ruma o mātou whale tonu o le nei tau a fiafi le tawhal ke lope o lo mātou. Whasala lau atu ai le nei polo kalak. Ia ui mangalo mea uma o na ortotu tā ua o lo o pele o Isu Keriso. Le na marimu whala wa au. Le na soifua manu malo. Ma o manino ai lo whetala I mai. Ia so uma o lo mātou wola. E a mata I te minei le ola whawau. Si o lava I na mātou. Urwhale mo urwhafo le oti mo le tunga mau. Pei o na fola ina e awa whiong pa ia. Mafutaina mātou wero wanganga. Tusai o le nei wha moe. Ia maua sau vi inga. Ai tupolola I pelo mātou whinau. E whasoa. Fitu whai. E ala I awa whiong pa ia. O le ala mātou talo le ie. Sua whamanu malo. Iesu Keriso lo walo mo lo mātou ori whaola o mātou talo tuai. Amen. Yesu e o saunei o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa e sili e se taimi o te whangalo ina Manuia wa e saunia whawhetai I loa lofa e ui ina whainga tā Ua o I loa nei, ua nao o e Yesu O te sawai Ua o sa nei, whakapau alalo Sisi o lima I a te hoi Yesu e whawhetai I loa lofa I mea ua e whaia Ngā o koe lofa Yesu e whawhetai O lea lofa ua e whania I lunga o le sātau ina ia whamana lauina O auanga sala O ai au se tangata whatau waa Ua e manatu mai ai alofa tu noa Wa e foa I mai Yo e Samoa whaafetai le atua I loalofa. Ua taitai mai lo tu soifua na sa matogola. Le foi la ua. Maua le nei vaenga fi le mu o le nei aso o le aso lua. Ia po le aso lulu ia te o toinisi vaenga o le lalangi. A le vinga la vaia e foi le atua. Ia ona o le ola ma le manusi. Ia o ai se fai se loto.
pe ana le pe nei o tātou pēlo i pēa. A paua lea, tātou te vivi i ai i le atua. Ma whaafetai alo nā ngā lelei whaasafua o le soifua ma le ola o tu ina mai mafuai o no tātou wheloa i o tu sila mai o mātamatatu ia o lo tau whai launga tasia i tātou i le mea lofa le atua o le ale mea lofa soifua ma le ola. Mea lea, ia, ma te whatalofa toi marisunga le whawhengainga ia Sepulona Tanuvasa ia te oe i le suafa manu malo o lo tātou i maro tātou whaola, tālofa lava. Ia la whapefo i ona whangasolo i o le tātou porkalame pio na masani e mani nei aso o nana porkalame masani o le taulogologo. Ia, wat fo i se hawa noa i le sunga i le whawhengainga o le u whaimitaita i o porkalame le nei afiafi ia e whaamanino au le a fo i se mea o le a tala noa i ai manatua i o e a toa pe a mawhai o no tātou tufa mawhasoa i o i ana fionga i le whaumalo se tasi. Wai le ai se tasi o i tātou e a toa i elfina ngalo o tātou matai. Paua o lea o lo tātou whasoa i lona fina ngalo pa ia mana fionga. Ia e au mai ai i nāma i nei ia se mala malmaanga e mawhai o no tātou no nofo ai i le alofa mai ma le alofa atu i le whea alofani. Manuia por kalame o le nei afiafi. Tātou toi wheloa i se temi o mua au le ituua le tātou matanga nei ia mo temi nei lau sunga le whawhengai. E o nāua, la watu se upos le whawheloa i lo tau paia mo lo tau malu. Wan whai o na fisotai mai malangolangoina le polo kalama le taulogologo a le siufonga le tai au fau. Tu sawatu i lon whatwhatsalau le ai tele o Long Beach i le tu malo tele o Los Angeles i California i saute pe o na masani ai. Uilava na ese tātou waso o na o tūlanga o kālena e pe o na tātou muri ai o tō soifua ai. Ia ai tu mau ale anga le lei o le tua. E tu mau lava le tua. E tasi lava o ia. Ai tolu ona persona e pe ona tātou taltonu iai. Ia ora wha moe o le neita wafiafi o le wha awo pea o le tanoanga. I tūlanga o le iai o le nuu o le tua, i te tonu o le toafa. E pe ia wa tātou wima iai i tā upu umana tala noina i vai aso tuanai. E pe ia o le whiwhiringa vai tō tasia le tua i a vese le nuu mai ai kupito a e o le toafa. Po le vau matua. O le upule whao ngā o le mea le intanga te no foai. E wha le mawai se fi le mu wa se to fi mali o le sailing o le Manuia ma le ola. E au ave ia le tua e ngarue ina ila la tau mafutanga ina ia mawhai o na wawa lata ma wa ina ilo ne nu. I le tua lea na wha salo to ina mai ila tau e ala ia mose ma le toto. O lea la ua ta pena tūlanga o tapua inga whale whita whai. E umai whale mta upo e soto ua umai ta pena mea uma. Tūlanga o singa o taulanga o tō whinga o le nu. O le ato la au o le whengainga. O mea tu tonu o le ato la au. O ngā ruenga ese whengai ma le au sa le vi. Le wasi taulanga. Ia meise tō ina o le nu. Le mta upo le nei tau a fia. Ia pia e wha mawhai tanoanga mose ma le tua. E le ho mose i kanana. E nana tū ma wawa ai ai. E le nuu e whai mai e tawhei le susu ma le meli. E la tātou pese, tātou fo i mai loa. Ia tātou tala noa loa i le tātou mta upu. O ani mea ma whai o na tātou whasoa ai. O ani mea le lei o lo ta oto ai. O ani whainga tā o lo ta oto i vai laina o le mta upu. E au ngā mo lo to saifua ma se tātou wola. Wha moe ia matala o tātou mawhauwhau. Whetalai mai pele tua i o tau whinangalo mo tātou loto.
pe ia le tātou whainga lotu le pe i tātou maua le manuia lea le while mu lea whaonga e pālangi le upo le peace whaonga tātou le upo le while mu po le manuia whaonga le ngana e Peru le upo le shalom oro no winga o le tua e awai tangata a oina i loa le tangata le tua le an whaali mai a Yesu ke wisa tau lau ke wisian pe on mai paulo oina e ta oto ai le manuia oina e mawhai ai ona tātou malolosi e le malolosi la i mea whaingofie e malolosi i mea whaingta whea ngai mai tātou ea o se upu a mata lea o le tātou taua fiafi ia la tāl pese tātou fōi mai loa ia whai tau loa ma le tātou mo tā upu whai upu o le tātou mo tā upu ia ma tātou a ngai loa le tātou whasoa So vai vai pea o mai whainga tā Lua te whaatasi ma lea tua I so o se ala e te uia No ua tali ia e whaalongo mai I laune upu o le a whai Ia e nofo sauni Aua e te solo muli I lau whai unga ua whai O le lalo langi nei E tumu I mea masi E te le whao so songa E vai vai ai o langona Ia e loto tele Aua e te fefe Aluma le fia fia lo uatali e manuia Aloi o fai vai a manuia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te Whawhine se I e whaalongo mai I le maupu o le a whai Me I e manatu mama I loi matau lo tina A o e wholau I le vasa loa loa E whainga tā O e malua I le a Lo ua whawhine se alofa whai lelei Tā ai e se lau whala Tu e se le alunga Whaamalo si mai se ia o I le taununga Aloi o whai vai a manuia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Whaiva I urulu maka wholau lo wha moe moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kua lo ku ile muri papanga A makua ngai a inga ai mai se la whanga Ngofka kalo kapua I whaaloloa le ala Awa lau savalinga nge I kuia lo vai se maa Lo usa whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whaukuanga e whai mo e kua ai mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Au e ke fefe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fili ki ke ele pia Kango e sapo le mangu ia Ko anga le loku ko anga kakalo Awa nge ngalo la kuspa ia Oi se sana te awa ki kangi Ke
Ia. O lea la o faitauina ia. Fai upu ia man tau pa tau suma tolu o le soto. Sumalua e tau le lufu tolu. Toi fai upu o le tau pa tau suma tolu. Ia on tātou. Anga atu le tātou whasoa. E amata mai lava i le sunga i le wao. Ia po le whatonu foi. O ia o lo whengai ma le tātou masini e wha le iei tātou polo kalame. Le taua o le IT. Ia ai whafonga maia. Ia veung pai al tātou o tua. O mo mai le tengeng tuai e soto tolu suma tolu. Sulu luat vai upu whangata mai. I le vai upu e lua se fulu ma tolu. Fai tawina a o tau whafonga. A whetalai mai lo tātou o tua. Ua whai atu mo se i le li. Sila mai. Ua e whetalai mai i a te au. Ia ou a veina a e le nuu nei. A e te lei whailoa mai. Po ai e te awina mai, ma te toa lua. A wa e whetalai mai whapea. Wa o iloa oe, ilo lava ingoa. Wa alfangia oe foi. Ea, o le nei. A whai wa alfangia au e oe. I e whailoa mai i an te au lo wala. Ina ia ou iloa oe. Ina ia alfangia au e oe. Ma ia e manatu. O tangata le nuu nei. Whetalai mai lea o Iova. Tā te watu lava maa. O te watua foi le mapusanga mo oe. Tari atu lea o ia ia te ia. Pea whai. Tā te le. Pea whai. Tā te le whio atu ma oe. Aua le aveina e i mātou. Nai le mea nei. Sia lava le mea e loa ai ua alfangia ue oe. Ua au atoa malo unu. Na o lea. Ina ue fio atu whatasi ma i mātou. Ona wawa e seina lea o i mātou. O au malo unu ainu umalava i whonga ele ele. Whetalai mai lea o le eli i a mose. O le mea ua e whai mai aina. O le mea ua e whai mai aina. O te whai alava. A wā alwhangia oe ea. O au roa fwoi oe i lo ulava ingoa. O na whai atu ai leo mose. I e whaari mai ia te au lo mamalu. Whetalai mai leo o ia. O te whao i atu lo ure lei. Uma i o rumba. O te tau atu fwoi le ingoa o le li i o rumba. O te alofa atu fwoi. I e o te alofa atu i ai. Ma o alofa muti vale i e o te fia alofa muti vale i ai. O ia whetalai mai foi. E te le mawhaia. Ona wa ai mai i o mata. A wā e le mawhai ona wa ai mai lava se tangata ia te au. Maola pēa ia. Whetalai mai le li whauta. I le mea e lata ane ia te au. E te tua i lunga o le papa. A ui ane ai lo mamalu. O te tuina oe i le mawai o le papa. O te ufitia oe i lo ulima se ia mawai atu, se ia mawai ane au. A ave ese lo ulima, ona e loa mai ai lea o lo utua. A o mata e lewa ai a lava lea. Ia. Manuia le tua e la o tau whafonga. A o. Volfulaina nisi o ana fiang pa ia. O le tatou ta upu le nā tatou te whasoa ai. O le watua nai le mata upu sa talanoi na vasa o tea. Le anga sala tele na whaia le nu. Ia, ma le talanoa ngā mose, ma le tua e winga i le mea o tupu. Le te mai povile na whaia a rona e tāpua i le nu, a waru mose e mai le tūla fono. Ia, ua whaaleanga ina le tūla fono papa maa mua. O le la to ta pena ia mose. E to aru a mai le tūla fono. A o tal noanga la lea. Tal noanga lea ona o tūlanga ua le o tofi maria le maftanga le tua ma mose a mise o le nu. Ua le fifia le nu le tua i le maa o loto le nu. Foi ia i lava
e ti ulanga o le tapu. Te pui ai lo la tau vā whelo lo. Ia au alava ne i whaia sesi atua. Aua ni tāpua i sesi atua. Po se whātusa se tua. O na au ia lava. Ia o tu ulanga na. Lea ma fuaia whai upu ia tātou whalongolongo iai. Ia au fitu whai mo se ma le tua. Mana ia upo le talanoanga. Ia. La tua tuloa le sunga lewa. Ia matamai tu ulanga le tātou talanoanga. Whaftai lau sunga i whawhiangainga mo le whaawawina o le mta upu o le winga pi o le tati whaawawā le talanoanga mai le vai aso o tea. O le mea matango fie lava i lau whanongolongo ma le ai lau sunga Sepulona. O le talanoanga le whaawau. O le lava o le whaawau le talanoanga a le tamamana na wo. E pio ni whaupunga whaingo fie le na whaingo fie i una umalamalama o lava ia. O le atua malana wo. E pe ala no whangaina me lau sunga whaingo fie ai o na malamalama le vale lei o le atua ma mose. A fua foi la i fesilia mose fai le atua. Ia pe ia o le tati talanoa. Ia o le tati talanoa fu le soli. La fai ringa e fai mai le ala ku mai nga o umkanga kai o. Anga fai meli le ia ka kio. E ke sau kau kio. O le ala le me le la matu o. E fai mea mai angiru mateo. O pe o le talanoanga lea. E o mai e manatu ia tatou. Le va lea o le atua ma mose. Pe fōringa mai whai api kau ko mumu whainga o kala mose i le atua. Ele saula kau keo. Ia, e whingalu malie. Mau ke le o fo ila. Kea mai ina se pe manino pe a tue anga i tele le amatanga leo whai upo sulua i o sutolu o tusina ta whetau ina nei. Te i wha manino te isi le vaenga leo talanoanga lea ma se mawhauwhaunga o i tuo talanoanga lea. Peo whai upuia na tā whai taua peo i le wa ta oto i aile le mea ni tupu. Ina wa fo i maia mose ma tūla whono mo mua. Ele o nofo le leile le mawhauwhau o mose ma le talanoanga ma le tua. Pea talanoanga pea le tua o le woa mose. Le aua talanoa pe o le talanoa le sitangata wai paura la ua le tatu te mamala mai. Le aua popole mose pe o la tūla fo i le tua ia ma le nu. Mai le tua la mai la angeru kuto ke o. Ai mafua. Ono le angsala le tupu le i le vai mo. Ia i le vai mo ngai le mea le whai a ronda ma le nu le povi lea na la tu whaia. Me voi le o la lava e whewa i le nuu maritele o mea na o mai malatou mai ai kupito. Pei la o mea ian whai e pofi le tau mai la tele ai mo auro ma siliva ma me pena sa ta pena mo mai malatou. O mea ia o le sile vaenga o le whai ungon mta upu lea. O isi ia mea o lo tau mwhai ia le tua tau ia mose tangata e se mea ia. O mea ia e whala ke lave i o latou mawhau me laina aruluma arutua. Ai, o le manai o le talanoanga. E manino ai, tūlanga o le wala awa le tua ia mose. O le tali a mose. Mawhutanga a mose ma le tua. Ia mise o le nu. A whape a saunoa mai le tua ia mose la tu le o la saula angelu. Ia, o le whamanatu fo le mose. O le nu. O le nuu na e tauto ai a Abrahamo ma Isaako ma Iakopo o le nuu na folaina o le o lo nuu e pei e atu lai mai fai tau na whapele o tanoanga o le whamoemoea ia e le ai na o tanoanga ai e le tūla foina e le tua ia le nuu ma mose wai e tate iloa e murmuri ane ua e le aru mose i kanan au i foia le alu ia mose le mai wasi le fale o whapototonga le fale vita whai wasi o tu mamau e mose ma le mea lo ia
il tonga la wapi a ola ina aru mo se fale ftafa ia ona wi fole o le asu fa ni tu itu tongo le fale ftafa Leo o le asu fa ni tu fa ma ina le upo le malu le tua the glory of God levo ie ta wele tu e amos e te vai lo maman ai le faina e ai o mata ia e pau mai pele tu o stangata o lo no winga va pe ora fa ani mai lo le tu e pe o tangata wa fai ona fonga ia lo ngale o le mos ia e pe o le tanoanga na va pe e tu ele tu ia mos e le vai papa pundi lo na lima ona mata ia uana na loa mai le tua se pasi atu maru le tua ia ona vai le patua si ole mai upu na ngana le tangata ina i fai ona ba mala mai tangata a me ai le nu ole tua ia mai tato le fai tau tala i tu langa ole faunga mai le tua ona fa mo mai fa tanga mo tangata i sarai wa tau unga nei mea tele o tau sanga afe mafi tau nu mai ata tua wa esele fam tala ina le tua ese tu langa o fa mai o le tua le fa mai le tua tu la fondo mose tele o va venga o men tupu toafa ia be o me ia fa ngo o le mele na ina ave nu i ia tangi la vai le tua ma fi nau i le tua ina ia mafai ona mai le tua me ia mana mia la tu ai le va be na sa wa le tua bat la tu wa ia se ia la tu loa ia ma mata ona fi lau mo mose ia ma mata fa sea a mata na ita ia ina la sa le tua mata sa le tua mata tani mana o le tua i mea lo ma fati ai le nu na tupu lon mele ia le la sui fotan no le voling mai wai tale tu ia wa fa ti abu sia la ia nu le la tu la ngem to teo ai tau tele o no ba nu ia pe o tu langa na e venga ti na o me io le fai upu le fa Manuia le tu e tau te lo ai ele ai o le tua ele ma fa pe ma fa o tangata o finangalo le tua ele ai le tu sa ma me ia tatou te loa ele tai i tatou mena e mai ele tua fa Manuia e alofa muti vale i tangata na te filfilia ele alofa muti vale i tangata tatou te mana o alofa ele tua ai alofa le tua ia i tangata i lana filfilinga fa le tua ia ai o tatou mama la langi o tangata o le tua ia lo fa pito i le faunga o fa vai faunga o fa vai na ia to fa mal malama ile la wa pe o nga wenga le na fa na la yon filifili le tua ia per abo ma Isako ma Jakopo ma Israel wa ina suya loa le ngoa o Jakopo ia Israel o lo winga e lua le whaonga ina o Israel o le ngoa Jakopo o sui e le tua ia ma o wha ingoa o mai ae na tupu mai a te ia o tangata o Israel e wha moe wha lango le tua ia vea i la tau ma tangata e wha ali atu lona mamalu wha ali atu le mea moni i le lau langi e o la tau vai tau e le tele ni atua tasia le tua ia le tua le wala wina mose le tata le noa i on suafa o le Elohim ia El Shaddai i be o le Shaddai o le tua au le vapena o taua le ai e tau ma o atua le vai mai ia le lau langi e pule i lau ele Sami le o le tua le e o la ia whatoanga ma tō ele timu ma mou tintini ai le la ia le tua le ia ma le tua le lon suafa le whaali a mosa o le tua le ola e malia ia te au le talanoanga e malia ia te au on
O le alava e fōringa o le a mai e tusitala. E a fua i tū la fono aua ni i tautō se tasi ma tau fua le ingoa o le atua. Ai e a fua mai le vai ason te anei mta i loai. Le ana tautō a le atua. Ia te. Le fula e wha au mai al taranoanga lea. E tautō mai le a ma le a pe o le tala lava le a mose. Lea la e fōringa mai le la e o fai upusifu mawha. Le fui la uti klea le tua e tate o te avatua fo ia te oe le malolonga po le mapusanga. E manino le leili wha matala au ili o mea ia, po le asau wha matalanga i vaenga ia. La tau toa le lua inga ngana. Are pei wa tata lua inga ngana tuspaia. Tau lua inga ngana pei o le asa tau whai whaambala malama ia ia tuspaia are ngana e peru la tau ia le whaaliu le ngana e leni a vea i whaaliu le ngana la tina pe o ngana i e tau nea tata noi vol tuspaia le anto e finangalo le lotu pope e whaaliu o upu ia o le malo longa mal mapusanga a whao ngā upu ia e whao ngā o le mea whailana e whaonga ele kalama sa moi o le mea mapo te ngata e mea malo o lo ai o lona winga o sia upo e ave leoti e te oti a i ulima e te mapu mai o ia i a tiau e te mapu iai pe te alu pe te nofo o lo malo o longa o le tua lea na vala wina ia pe o la una fa tau e vai bo suma fa pe a tua ta tonga ngana tate o atu lava ma o te watua fo i le mapusanga mo e e feo ai ale tua mose le va pe o la atu la fo i le tua mose e uma fo i ale o la mose e uma i le mafutanga ale ma le tua pe o la una fa tau e vai pura Ua, o lela ua, pe o se amatanga fōu, lena amata mai tue amata mai ho repa po o sinai lau. Na ua, ese mari sa waringa leo, ese mai o i kupito. O mero i na o toe tuu i tū la fono, ma tuu i tū la fono. Pe, lo tilo atu i mta upu e toru lua. I mta upu e toru lua nga i le fase fulu. Le iei to tonu mta upu le toru su toru. Fai tau wha pia pia o le amatanga me o ngā luenga whita ma le ia se o mai lava ina ta pena le toe le amatanga fau ia ma le whainga o le whale ie o le tu le ato la au ia po le whale ie o le atua so le lai o mai i pia matanga o fia na le taranoanga le tare pia le e tau whai e tutu loma ia manino pia i le whalongolongo mai i tātou ia ma se mea o ngā mo i tātou ia pi fa pele va va ia e pi malie pe ata no foi tu i le langa le tau tio lai i le fai atu o le matai i lana tau tua tali mai tau tua fai atu matai tali mai tau tua i le lau fa foringa mai wa le fi alu le tau tua pe a le sau le matai la tio o no le mafofonga la le titu le sunga le pe yo le va ai mose e tau le leia la tau e pe o popole mose i le vainga tangata a watu vai meta te watu male atua e loa i le mamalu o le nuu male watu tasi male atua ai ale alu e la le atua i ala tu e whaafinga tā fu ilan tatonuina le lalolangi tangata pe o tasi le nā vainga e whamanino te isi se vainga si ia wai e mana ia le fisili wai o le awhea rua i ngoia i lua le maunga e tasi ele maunga ho repa sinai sinai ho repa tautola mapapaunga masusuenga ale wata mai le maunga mal mafuanga wa laia va pe lua ingoa ai mai ai le ta ua va ai ne e lata mai ma me pa ngofie on tatu mam lambai o le temi umma ta wa ho repa pe yo la fa manatu le me a mata ai va la wina mose pe vola tu la fono le wa le ma fai ona ole nu o no ma sta ya la
o i le fau ai le taiala o le nu e ala i tulafono ia se fulu ia le ua o le anga tulafono wa nguti a papama e le mafanga le o le taupula to suma to o le toi fa o le toi fainga o le tal noanga le ale tua mosi i le toi amai a fa lua o le tulafono wa e mana mia le tulafono le awa iloa le men tupu wa nala na fai po vi auro e le o mai tulafono e vai tau fo ila i pa pe o tau mai wa umana tau ia a wale ifo le o mai tulafono e a mai tulafono no mo le mena vai mos e mai e mana mia la tulafono mana mia ta yala le o ta yala e fa wai le maftanga le tua bolona nu ba fa wai le maftanga ale nu ana tau le va o le tasi e ala i tulafono ia wa ia i tulafono ia e pia e lua vai te tele e tulafono i lima i va o tulafono e fafa e tulafono i va o le tua ma le tangata ia ma le va o tangata le tasi e amata ile va o matua mfanau o i le ta o to i le fa manuianga e amata i on va solo rola i o me pui ai le va o le tangata i tangata le va o tangata ma le tua ia le ana nai loa le whaingita o le o mawhauwhaunga ma manatu o le nuu o levana no nofo i ai kupitu ma mata i mo me no o tua e whau o le tangata ia e le tama i tua vo i la wha ia i wha tangata na whau i ai kupitu le ata te loa o mai aso nei le a whea wai o le i me le o la tau mawhauwhau le vo whai povi lea wha mai ia i osua ia o le tua le na mai a tātou mai ai kupitu o levana aru mose o le lopo wheo iei ia e va ai la e pe o le merna o le e fa le aonga le o le tam fa i fa ba ma fa o tangata o leva ona pispisia pe vola tato a umina no fo nei America a aru Samoa e tele tu ma fa tu winga fa America ale le leila la ale le fa tete ma fo le ia e va pe mai tangata Samoa o so wa le di sa pe o palangia pe va pel mele tam fa le tu wa le vana no fol no i wa mai o ma tua pispisia ma va ia tua ma fainga va ai kupito o le me mali ele tu pe le ta ia su fama su lima pe o mose pe fo dinga mai pise tangata ele fina wa ia ele fa mali ina lo na loto le la bu fai mai o tu ele ia angiru mo tau teu io ape le insist la vamos ia loa ia fa loa mai pele tua ia fa loa mai pele tua se o anta o i fu la lo fa ingor tatu fai tau a o le la vai pe ele pe ia mo se le stangata na te fina a o le la vai fina u le tua a le la vai fina u ia sau le tua la tu teu o le atonu ala mafaufaunga o le tusitala i le mea lea wai le au tai roa le tasis tusitala ese me va mafa e tusitala o i e whatau ai le tua lea o mose ala tau le tua lea na whaarilo na sua whai a mose le tua le ola e le ola le nuu pe ao na o la tau e le manuia le nuu pe ao na o la tau tu sa pe sau la angelu e mana mia le tua le feilo e mose le tua is right io le maunga ho repa vai so se tai mia tau mai le maunga ho repa e pe o la e to tapa tua le amtanga le vala wina o mose al tai mia tala no ai wo mai tu la fono ia o maunga lo sinai tai mia e o se fe ngainga ia o maunga lo sinai ta se al maunga ai lua i lau tantunga e lua mafuanga wa la iona fa nga e tustala le ia ngoi e lua wai ia la fa mai susuenga ala watam mai o le maunga ai le tu sai ni me oso mai ai de la ia o repa ai le tu sifo le me ngoto ai la i o sinai
a tapu sisili a ia le te vava ia ele o mea na o la tau fai e whamitala ni mafuanga wala i on whaonga i tustala i ngoa i lua o ta ua fai tau pa ta vava ia langa o repa na vala wina i ele tua mose o repa voi ni whaari i ele tua lon suafa i a mose o repa voi na mai ia whatonunga o le ave seina o nunu so se taimi ala e tana no ai mfisini ia mose le la mafutanga ma le tua ia tau a ho repa e pe o i le ta oto ai ia pe o i voi le fina wai mose ala va fena ma to go pa ele mfai no ma to ola pa ta to le tua le o le ola le na vala wina mose ai a ola tala no me tau fenga inga mal tu la fondo le lo nula mai tal no lo ya sinai pe le ka o me le foi po sumo le ono pe o leu au mai i le tāu o le talanoanga lea. Pe o leu wha tau manatu ia mose i le vainga mai ai sinu. A le alu le atua malato. Nga pe ia leo isa la elu ai pito. Tutusa le leia mai sinu. Pe o lea tamu whaidwhai po sifuru ono. Ia manino pe o isa la elu lava. O le nu filfilia. I ese mai nu uma lava. Ia. E na mana ia le vai puna suma le ono le tsauno ia wa le manatu le mose ia atata leo ia na pe ia le o pe ia o sinu e loa le malo si o le nu e loa le Manuia o le nu o leo fatasima ma le tua e pe va vai atu me na le pi to sua fa o le tua le mai tu si di ma mose e fenga toi o le Elohim o le El Shaddai ia ma le tua le ola le tua le na vai ele fai na la tu mau le Manuia pa le o le tua le pe o mele le tam fai tu stala e mai ala le tano nga mo se ma le tua a tato le o pe ya ma to ai ku pito mai sinu a tato o nai lo ai le si o le si le pu le va nga i o le mamad le glory o le mamad o le tua o le mamad o le tua o le tam fai o nu le tam fai o mo se e ta ua tele le va o tangata mal mamadu le o le tu pe vai ale tu langa o tato nei vai tauta mai di tato time o le mele tonu e kalesia o le tau singa mamadu o le tu tonu o le kalesia o me tato te faia mamadu ele va pe ele mamadu le tu o le fato tu o tangata fai me mamadu a wale fe ngai o tangata mal le tu ya e ma nei sole kilo foi ka mo sem kwa lea por kiki kilo ia ile fa fina ua le li o mose e la u fai mai le tu me ala fa ya tu le se o mai lo la suma fitu era u fai mai o talia le tu le man o mose le ala u talia le tu fa tolo mose ai alu watu ai tu ma le ngani e fia va ai la mose ile tu e vai e sele ta wo le mele e pe ia la fai mai titi la fai tau le mele tu ma fo mose po la so fina ole tau fai le tu stala e tu si mai le nganda mama la mai le tangata pe la vale ole tu ma mose pe ia la tala no le atali mal tama fai atu fai mai ole fai atu e le fai ona i loa le tūranga ese o le Manuia o lau whanau pe a ele Manuia ma tātou malanga whatas pe o le au talia o le whamoe moe o tūstala ia malama tangata o le nuu muli ane ina o tū whatasi nei tūsi e whai tauma o ina tau i le tua lea le tua le ola le tua mamalu le tua o to ia le Manuia o le tua e le ulangia e le tapo i le tua te no faia ia whatangata o le whatusa o le tua pe o le mena o le ta oto i lalo o whai upu ian tatan mele le ta le noa ia mose i le tua au ngani i le tua ia mani tua e le whai ona mātou maua le Manuia pa tātou leo atu la whai mātou ia tu sapo le angin ia wale ala se senga o lo nu ma isi nu o lo si o mia ia ma tau dia le fa mo tofa la wa ima lo tele ia pe o ko pitele le mai a le vai
Fatau va el tato va ide fale aonga le. Al fale aonga le man fa moi. Ia va la lata tangata ma le tua ma ia tali tonu tangata ile tua le. Ma ia ma di tu la fono. Ina ia ma fai on fa ma tu pe mena muliane pe o le tito nome ma pai fa ma venga mos. Be un po io suala to a po ai numa. Tasiale tua. Meio tu la fono ma onga umaia. Ia fai pe o le pale. Pe o le pale. Te pale ai. Pe o le tau lima i lo lima. Lono winga ele mfaina ele tu sea mo oi. O le vaenga o lo tino ma lo wola. Fa le nganga. Ia fa manatu o me umari te o tu la fono ma onga le. Tenga tu ai. Pe ole taua na talnoanga le ele tele ni fai upu wa le wa mai na onga tu ai o fai upu ia o tape na vo ni fai upu so o ni ta upu so ai wa ngale la to ya mai tu la fono o talnoanga le tape na ile ia manino mose le la wa final madia le tu le wa yo mai le tu le la do mai tu la fono ia mo tata no male tu e lungo le mango sinai ba tan fo tembo buana o atu e lo po fena no fo ai to ina mal va nga ye to rua fil va pito e ala la to ya lu mo se le tau mai e te vai mo isim tau pu to e longo mai pena mo se ala la ba tu la fo mai fa mo tu la fo le la va ma la mai tau pu le vai pu ye le la wa ta auto le le fina galo le tua ia ma fa mo mos le mo tua fa ta auto le ma fitanga ma upu ole me malia ia tia upi fu se tala pe se ata malia pe fa solo le tanong le la o mo fu mal mo sui e pe fo ele winga malia ole io mo se la tilo ia la o mo tan insist le ata mo fai a le la pe o fo ringa o lo ele tu su valu mo su mo si mea le tau fai ia mo se fa tolo atu e fia va ai mo se ia te e fia va ai tino e ia ina lo i loa o tata va ile tua e oti a le lava pe ai o tasi le winga fina o mo se ale na lo fangia le tua ia ai pe tata no pe pe o tap se siri le e tonu le soto e a mata va la winga mo se le tal no anga le fai e mitiana ele maunga le hore pa ele vai mo se se tu na si fonga o le tu na le leo le la te tala normal ai o mai i ni mere o le avo nga i na ngo ia ka mai ka ko eso ki le ai puxe mo se le envelope now o ki fia vai mo ia yo o kai mo nga nga fa longo le si fonga kai mi ngai o fia vai la yo folding ya le ai fam kala mai o le malu le tu ele fai mai sa ka inga ia i loa ia ngu e ora kam fai vai fa ku sai la ko ro ko ile le ele fai ya wa ele vai si le tu nga mo se fa longo si fonga le tu ma mai le ngore mai wa le fai bo fulu iva o ti fa ui atu lo le lei uma i o lumba. O te tau atu foi le ingoa o le li i o lumba. O le ala koe ka mai foi le ingoa le li le. Le ngau so mai lunga, lisi fai upu mai ofa. O le kua le o le ola. O le I am le. Pea o mai le swafa le o le li le fa li unga fau le ka kou yengi longa lua. Fa li unga longa lua le. Ke le rope wa fela sao mai le Yehova le e ka ua i ka upu le o le anga sui i le whaaliunga a kore longa lua ka ko le ingoa le sua fo Yehova i le ali e le waka mga ko e le tua musu o koe ka wak fo i no ngoa ya oi kusala ka ukule ngoa le oi wa o le kua le ola I am who I am I am what I am. Ke rea upu le nganga perkangi e kau whai e whamakala ia le
ia upu e pelu e ngā mai eile ingoa o le tua. Ia ai maanga ia kākou ai i ka upu e korunga ka umai e ni whasaboa le suafa o le tua. Wa o le kua le ola. Au le maalie na o le taranuanga. Finau wa mo se ai o mai whaiunga lusu tasi ma lusu tolu. Ngā le pākuang whakilkilo ia. Ole ka mai o kuskala. Ia. E kusinga o e pe paule me fainga fa ai le ko mo se o lo pa ko o lo vinga o pe ile ko fa sikingo. Ia. Upu ia mo me upu me buanga ngana. E fainga fe ngai le. Ni mamalu. Ia be le mo wai upu ki a kongo fai la unga be wa fe fa. Ele kau masinga ka ngaka ma ngalo le tua. Ele ai. Ele o pure au o pure po. Dia le ka mai le varo tangata ma le tua. Ka ngaka ia pe o funga la au e. Funga ma ka au e mangu le fia. Fa ka varo ka. Pe o mei o le ka mai ele. El kuskala I pa wale si me fa ingo vai mo. O longo o le malu o le kua. Pa wale me nga fa inga vai mo se ala fa linga. Wa be ia o mai fa linga pe ile tu o singa ka fa sing pa kua. O longo vinga le pa e ka ka face le kua. O longo vinga le pa ka ko o nga fe ngai ma le ami ko ngo le kua. El malu o le tua o pa ia pe o mei o le ka fa kuskala pipui. E ile fa o tanga tambale e wa ia mo se. Na Manuia si fasitala le o fa no ki ia. Depends la ngai me tanga talentu sirtal. Ia ka ke fi loa longa ma fofonga o le o fai mai o le tua o le nganga. A le ko mai o le tua ilong pat no winga ile lo atu le manapa. A na le patua le fa tilo ia. Ole ia ka ko vai. Ole ka ke vai king o ngaka. Ia. Ao inga kalangoka ngaka. E alo mai alo ak. Ia. A kalangoka ngaka ile kua. Ia mera ngai le pai ka ngai lo. Leu ka ko ro ngai o le kua ro fa alo mai longa alo. A rewa mai il kala de o pakua. O pakua. Ia o le sile aka ka mai ai o le be sili da ma lo silo ka ile fainga. Ai mai I da fai ka. Ile ai ele fea ngai le mamalu le tua ma kaka. Fea ngai tangata ma patu. Wa le vele al bakua. Ia ke vai ia mai da ka ko ngana. Ia. Fa venga foi nganga le ko ngunga o le ngua a kungai le nganga ngilisi. Ai kana ngua ku kanga ka I fa mo e ku kaka fuli mai ya o ke ru kana ngua. Ai fa ya ku kaka sa valia mo pakua. On kwali fa lo. Or kwali ba fa bua. Ya. I le mele. O lo mai le va. Ya. Le va le o le maru le tu mo tangata. Le fe ngai. Le fe ngai le maru le mo kaka. Ola nga va kala le e mul mai o pola nga le. Ia. Okay, alo fa muki vale. Em fai foi lana fa pe ata amata mai foi pus fulu mar finau mai o museo ma le tua. Finau. Le ala fai tau le tua le tua le mafau mose. Ia vai. Ole ka ko le ka ko mai ku singa ku spaia. Ia. Ngala ngam fai. Lenga luiria nganga ole ri. Ngaluiria nganga ole tua la kuskala. O fea me o lo fa ma fa ku skala ile mai ngor kala o le fa mo ia mala ai o nga pulanga muri mai ia ele nga kanga o le ngua o le tua wa o la ko le chela ko fenga info al fenga in kwa ia marka ko ngunga ngi me ko fa kusi le ma ko au ili le fa mo inga wa ngofo I paperingia ile il café ai Pia Manuia si tala noanga le. Ta si le vaenga o le vali atu I le whenginga tuai. Le mea o le atupu le whenginga fo. Ngata le vaai le patua. Ai o atu le whenginga fo. Wa vaai fo ringa atua. Ia, pei o le mea ngai ka koke sanga whawhakai ai le tua. O ngā kulanga o le kara leia Jesu Kiriso.
wa vai ia vai ai mai ka mi ero karia o le whapenga le o le tua le ko kaspa e korung pensoma kasi le tua o ro ka kala i ngā luenga alofa le tua ia yo nga winga ia pe o kaka le va le tua le tama ia ku i nganga va un po o le ku ang fofo no fe kalai o lo nga alo nga fio mai mal fa o kaka mai ia o tangata ia bal me alofa nga for nga mai o le ngang pa ia me vale ko e fo i ku ka ko fere fo mar finga nga mai o onga ka wonga ye le wa e ka sisi mar kamini o me ai finga wai finga wai me vale e vai ka ki nga la wa poskolo ma e ta fisili le tu le mai o le li po le te mai tai po se li a ninga si o pena o le fai mai ai o le ale winga o le mau le au amuia e loto mama la tu te lo atu le tua fa mole mole ninga ia faftai lava il finangalo tu ina mai ninga mata yo lima o le we si mai se tasi o vaanga le o le launga fa amuia Yesu tanto le mai mata yo e mai foi ruka ai mai ruka la lo se le vai ai mai e fatau e matai o le maunga me ma po o i le mai fa vai o le malo o le tua tanto nunga tatou lau keusiano amuia e loto mama a wala tau te ilo atu le tua ia vai e o ala ngā mea o loto mba le le whaingo fie ia a fu lan mena le masani le ala le tau wai le ngangana le ngā o le loto ia e mamā le mafaufau e sa o le mafaufau ia o le ufatu se ia blessed are people in hearts ia e pasi po ngā mea i le human being ia a kari a ule fiside e le pasi po ai pasi po le inga ua nga lue ai le alofa o le tua ala i le ngā pa ia le fol mai ma ka leo a makang whaka oko le mele e fau e le kusa mwha vai o malo pe o ngā iei le lau lang o le winga ngā a muia e loto ma so e whamaguia ngā kai loko ma kau ke le maua loko ma wa ngā wa ngā rua inga le ngā pa ia lo tātou vai ngā ia wa lo le kat kongunga e le se ako ngaka o le tua le atoa ka ko ki ngā rua le ako uman me ngaka ka ko manusi o ngā umale o le lalangi ia o ngā ako le tua le kako o le kako ka mwhaifi ngau e ala ilo ngā alanga le o le ola vau e lor ka minga e le ilo ngā ai makari se e oki wa pe au fisini ia pe o saur ka mi le peu te tilo le mere tau o mai aninga ia o le mafofau ngā ia o le vaai le atua vaai atu le tino physical pe le mawhai on tatu mawhau a whaapea e loto mamā tatu on tatu vaai leo le atua i le tino ai o te tatoni leo le nā e anga iei le whamoemoe le nā tate to e anga ia le vātapu ia o le atua matangata le relationship o le atua matangata ia pe o le singa ka whai kau vai lenga o me ia ka karangoa ngi o me ngā ore ka oko i karangoa ngā mose vai le manga ia o le mea o le whāri mai ia rumba o le kua pe whāri mai longa i ku ai whāri mai pakua ai le ka karanga ia o le lima o le kua rau punga i maka o mose o longo winga e pui e le kua le tangata nge ia whainga i longa mamaru le mamaru reo le tua ngai lo mudmuti le mamaru e la i le alofa maranga le ko sa wai kuai al melanga ele pule for ngaka le vai mai ia le vai bo sun mariva vai mai le vai bo sun o te fa ui atu lo le lei uma i o rumba sile the goodness of God le la fare o te tau atu fo i le ngoa o le ngoa le ka bo mo i o rumba o te alofa atu fo i
Ie o te fia lofa atu, le ala pururo. Le ala le ngā mose. Inclusive, a fia i ngā uma. Ngā uma fingalo le tua iai, a le kākou. O te fia lofa muti vale iai. Ia, e pei, o te alofa atu foi. Ie o te fia alofa atu iai. Ma o alofa muti vale, ie o te fia alofa muti vale iai. Lo pula fia. Ngoinga ngā arfi ngalo reri. O le si me mana i le whai unga, lusu tasi o lusu tolu. Pia lua wha ngā e le atua le ngana, le reality o le ngana le tangata. E tala noa i a mose. Tu iai malona 5, malona pātua o le mea patino, o le tino mai o le tangata. O tu atulona a au, ia mai lo atulona pātua. Le alapi o tala noa sa o mea le atua o le tangata, i le isi tangata. Ai vala i puia. A upura le pe o whamuanga, pe o metafoa. O whamuanga. E vase le lenga. O reka ngoa ai le ai ai le vale. Le ai wa vase. Kusa o pakua ka umai ngai a mose le ai le karfe ngai. Kei pia kala vui a tangata le au le ka kua au fia. E whai ako mai talk to my hand. Mo muanga ngana. O lo mo kia le marika kare. E le mai moro ma pa via ai ka ko mai no limba. Ole al mele mai le ko o ke rofa. E muki vale lo lofa. Ai vai e le nga mosela. Le bo ka ko no pe ngu a ko. Ai paula le on me le ko kosi. Kosi le va pa ia ma le va kapuia le mose ma le tua e ngaka pakua ma le liba le liba le puge ngana la le o tangata le wa mai o le ngana le le ka o buanga ngana ai ia la le vala le ka fa makala le vala le usa bo metafor le kam fai e ka me ka ko e ia le limitation o le ngaka le mai i loa o le tua. O mose o ngaka wala uile, kum kara ngoma re ko pera, kara ngori ngaka, inga ia i loa i tangata o le tua le isa, whainga vea o le person of God. Le si me mana, i o le tala noanga wha umi. A mata ma le sifururua, a le whaka umar i le lusu koro. Ai a maka mea kam whai o mose fina o pēr, e le se me leanga foila i a tia uai. Le kam whai o mose i a pe ia o le polo, e wha tolo atu le polo mose. Ia pe ia o le ipu vai manino le vaai le atua. Ai le tau fia le atua ina pikini ina la kanuanga. Wa e kanuanga le tapena ia le fa vai o mu. Ma ka rio mose nga ia le wa mai kula fongo ia voi le o la fa marusia kula fongo. Se io ngor ngu ia ngor mai o sua ma. O ka mi umar ko afa. O le lo kiva ia mose. O le kua le lo kiva mose le wa o fai ma so upu ngu le o sau mar kula fongo a ngu fa ku wai o me uma o ka ulanga o le akola au o le fale le ka o fale va po konga o fale ka fa o me uma o ka penga i kofa ngal pa wa me ka ai fale ia le mo mambo fa ku fale ia fa ku fale ia ngu e o mai ka minga ina fa mga ko ka ka ia le de fenga malanga le mai ai kupiko e koafa o le kua wa mau fare ia ngala rofa i longu wa ngofo va kasi le ngofo ngu fare ia ia ngofo foi mare kua fare ia nga ia ma malamba ngu ia va ai le me mai le malamba a te la tu le va mare e umi vai fast fu kau sanga vai de au o le kua nginga ambaka mai le primary sawai lava kauling miske ai ma fai fo i na fa pe o si fainga le Israelu na latu feo i male tu na le faingo fi ai na le ala u tatu wa ai fi na wa Israelu na latu male tu ole ia e pe ole singa mau e fisini ai le fa mo o Israel ora kongo fa mo na filia ile tu Israel inga ia fa ali lo ngai ngoa male maru le ma le ami kongo le la e o ava ku le ku le fa bela ke le me mafiki ai ma polonga ai ma ko so ai ya wa o mo fo ka fa e ko pui mai nga la ko le ku e o mer kami Yesu o me nga la bo ya wa pui wo ngale
ua le fai ai o nga whakingo, le wha moe, i te kungunga ne o le kokele o ke siangu ngia so, o le wha moe le o ngu, i e wha ari aku mfolfola aku le kua mongi nea, lea nga whiwhidia la tau, mea ngai, e whai ia mose i le kua, e uwe la mkanga o le mkapu lea, inga ua iloe mose, ua le whiwhia mo ia le kua, i le mele whai a rona manu, mai roa, ia, ua toi whitalai mai le li ia mose, i nā ruia, mai o tau o ae, ai le nei mea, o oe ma le nuu, ma e, na e ave na e, na i ai kupito, vai, o reo whakule koe a pusaru, e ave, a lea e vai kuia, i le nuu na o tau tō atu ai, ia apera amo, ma isa ako, ma ia kopo, o whape atu, o ti tu ina atu, ai i lau whanau, o lea a mai mea i e whamangako ai, o le mea rere kupufua, a maka mai apera amo, e le mangingo le leiti kuranga o le wala winga o apera pau, an mea apera amo le uskai, ma muri, ka po ai le tua lea, le ka mai po ai swa pa o le kua le, ngā rua apera amo e kuri. O le me whainga tā, lea pe atu mari tātou o langa. O manino ale na whai le tua, ave le tua le ora ia mose, alue. O me fo ke kat kung fo me na ling fi ngau mose le tu sau kau keo. Langa o nga o mai au vange mu. O era fai mai nga ngofo la ia ki ngai pe atu le o langa moni le kau keo lai. A mai manga yo le finga nga wa fadi. Wa e mai nga na ta to le fa winga se a inga po se o se malo. E fa kasi ma le tua. Ai wi mai kai ka. A fare kongulo kai ka yo se a inga. Ia ua whare kongu le mamala mo tangata. Wa o kako Samoa le o kako whai mai o kako whawai le ko Samoa, le kua mo Samoa. Pea o kako le o kako wholwholinga lau langi o kako ka keisiango. Whako kua le tua lea ngā whia mai ala di kala le ia Yesu Keriso ma ngā ruenga le ngangpa ia. A ola nga whiwhiri mo makai, e kat kungu ngā ainga. Pea uma whiwhiringa ma soala pule, e le whai ngofia o long kasi. O wha moe, e whapaia na ngofo. E le ngofo ngā ka ngofo le whapaia. E whapaia na ngofo, whapaia ida. Whapaia... Whae e ia o lima. Ia, ma le wha moe. E whio le kua i le mawhau le tangata ne. Inga ia le leiri ka inga o longa ainga. Nga mai malo. Ia, pe wale mere kau ke whesiengi. Pe ua whaloa i ka kou le tua. Se le kua lea, whai mai le kua lea, se le kua lea, au le kua kasi. Au se le whamakarangi. Ia mare me siri ala lenga matau tia o mele o le tuu le alenga kakua pe o le tuu tanga e le tangata le atua tuu ato e le tangata le o no le mawhawhaunga na le o Israelu whewai ma le ato la au o le atua ni ala wala ua o ina whio mai Yesu alau te le talia le me o le atua mo tangata uma Ia, pei o le whadiunga ngā risim kapsisi o le whare ia o le tua le wa mai ia Yesu Keriso ya kaulele mai ngā sareka. O lea la wa kōr whale ia o le tua whakasi malongu, e ala ia Yesu. Wa sui nāni mea, wa sui ia metaphors, wa sui revelations, wa sui wharinga, lewa o kaimi. A ua whaika, o makua esean me rei mai wawawunga. O rea ma wawau ngā kai whainga malo pe o kai sala, ma wawau koa whaalelau langi, pe o whalao, ia o mai arisanga, ia o mai kai sala, pe o rea ma wawau lako, ia kūre malo Israel, ia kūre malo faulea i Jerusalema, ia kūma malu, ia pule le lau langi. Aka ko vai pese a mera le voye aka ko kan go ye Jerusalem man barbore ko Jerusalem ko kan go ye Yesu o le wa sa mo Yesu a fi mo Yesu man man ele ko e wa le wa ka make pe ko fai simal mo o kape e Paul mele wo lo e a lo vai mal le
vai ngai fa ia pe i Ole maru le ia makamea o Cristiano ole au Cristiano io nga vai ngai sesi la Jerusalem ia mala u kaya vai ki kele ia ole ko ngore aida ia wa fifi loi vo ngale ia ngafa o feu swai ngaka wa o la wale le waleva ele me se me ponge para skinga o yorikanga sudia da o mai songe ia ma o le au ko fa ko ba wale fa le ngo Israel ia o la fa mo boy el malo Israel le ko fa si man bon ia o le ves ia e pe o le manu le ufa manino a Yesu le ko e nga se manu fo singi lima e nga le manu fo singi lima mo mafkanga o le manu o le loto o le tangata o le kangaka sini le ko kangaka i lo me fai tangaka so ya la ka ko fai fa ka po e mafuka ai ia makana ngo ai le aki inga o le ngaruenga ma ngaruenga faola ngaruenga folfola ma ngaruenga la vea wa le va penga kua lokula ko kua ya ia ngaru ka po ia le se me fai o me nga ke le ngalo nga e mo ka fai o ia ale kalesia wa fi war ka ia o me wo kana ngo so ia me fi war ka fer wa isu se me fi le mo ai e le pa war fi le mo le fa mai le o le fi le mo e roi me fai ka e roi kai mi e venga i ngaka ma fa fika u dio le olanga e ala nga malo i ngaka menga o nga la wai le ya se cascapes ya la cual culambra Usa moa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lawama Ea ifia o tangata
Ia. O le ai, o iai le, wha moe moe o le a ngā i tano ina o le, whare whita whai. Malona whātūranga ina. Wa leo tatu tala noa i le vāta puia leo o mose ma re tua. E ma whanda le mawhitanga. A iei le mea e ngata ai. Al wha moe moe la o le malu malu. Ma le whātūranga ina o le malu malu. E o le atola au o le whenga inga. E o i tu ngā mōria whape ono rea e o mai aso nei. Le whape le tau e la le ngana i utai o le manora. E ono i atu ngā e ono i a mea na peini ipu le whamtala mai e mta upu e tolu si furu marfitu. Le tosu maron ma tosu marfitu. Le ata o le e peia o le farsa a vai farsa e tusi le ata o le farsa ia ma le mail ma tu manu o le farsa ma o le ata atore o le famatala i le soto le ata o le fanga o le fale tapua le ata o le fale o le fa potonga po le fale fitafai po le at o po le fale ie pa tu i fango fie ai e vai le foi pe ia fango o tele malu ia so nei farsa e ia le me e tu wai le fat taulanga me no foi tangata me no foi la taulanga le me no foi la tu ala ile atola au o le fenga le me ia le lau e tu wai ia reto e tu sai o le fatonunga o le fenga tuai wa e le tau mai o me tonu o le ato le fenga ia va pe o le manai nena mo o toafa ia va pe na to tu ia il to mo se ia te la tala ato ala to le fenga ia o i le wa o tino ina mamaru o le tua. Ne la whaari i la tola au leo le whengainga. Tu iai ma ke rupi le so tai o la apa au ma le nfoa e tau o le nfoa o le alofa. Ia o i e alu leo staulanga e ave e le ipitoto le o le maa boe sausa waila tolo le whamangaro e ansala nu. Tasi le tausanga na whai, e la atonement. Au i to afa na whai, le mamalu na leo le tua. Le o ma teimi e whai e le whalfta whai, le whale tapua e le tua. Lea e le whanea. E leo e le whai e tangata na whai le atora au lea. I le teimi e whai e tapua inga. Au whai la namo na atora au, e fufile i e. E whapito whai la tau e a moa na atora au pe au ina malanga. Ia mai la tau e a moa e vaenga o le whale ia lea, o le whale whitawhai lea. Se io o le teimi o Solomona, ia whai o le malu ma whaatino ai mei. A lea o ia, e o le teimi o tapua inga, ma le whaatulanga inga o tapua inga le tuafa. Ai nei malanga isi. O lea o whaatino le vālea, le me tosi ei le vā o le tangata ma tua. Wa va petala o tapua inga. E nā reo staulanga sili ai alu tutonu ile me sili o ne paia. Le Holy of Holies. Le me sili o ne paia le tau mai il whenga inga fau. O le temini na maliwa ia suna ma sa ele ia. Le ia le puni ai le. Le meo ile atola au o le whenga inga. Ai o mai vo le whenga inga fau. O le fsiri ngia po whenga atola au. Awai temina o ai papelonia ia. Tele atala ai o tulanga na o le fatino ina i utai ma tau ave ma malu o le tua ala ia la tau tapua inga o to tonu o le mal ia ai amata i tuafa pe an vai atu e o al temi fa tulanga i tapua inga fai la tola au fai le potu e sili o le pa ia tu ai la tola au
e vavai ai e nā rau si taulang sili mwhai na alu i tutongu taimi o tapoin pei o le whaawauna o le talanoanga mai le tua i le talanoanga lea le tua ma mosi o le ai talanoa e pei o le atari i le tamā ai le mwhai ana whaari e le tua lon mamaru ia mose i tūlanga o lai nau e mose i le vaai le whal tangata pei o le tua snata e whaini o le whaulinga ia le fa metu stala le o fa mai le tua ia mose le ai o la watu lo mamaru la i tu le vai papa lea o la upunia o mata na lo patua te vai ai pe o le ngana le o le tosi ai le vale o le tangata ma le tua e o mai a temine ai ala tato yeso ne ia se alfainga o farsa ma tapoinga o mea umai o tato fai yeso ne o alkale ma me va pena o lai o ngā tutonu wa Yesu o Yesu le o ngā tutonu o le atola au fau le tua o Yesu le vole o sa tauro le se tato fai ta se tupua po se le ai o mea ia so sani ma fa fau le tangata ia loa tu ai le matango fie o le tua me i tonu wan fai taia na no fo ai se mea te vai ai mo ini te mo ini e te mi ta poinga o la tua nga tua na e fa di mai i lo ma fa fa o le ma fa fa o te fa tu pa ru cha po ia la ngona le ma fa fana o le papa mai o le nganga o le tua o ta po i le o ta po i ma le nganga o fa ba ia o stanga te la tua ta po i la tua o uma nga faulonga ma fau me mga o ia kai mi o ka po inga pe o le ia se uma al fa mo ia o le fa ka fa i ma le fa o ka po inga un fai i ko fa e mo se ma le nu o le tua inga ia i loa ngu ka po ma mal i le tua re nga se mai na ko e waku kanana o le waku ma fa le ia re o ka po inga o le waku ma la ko la au o le fenga inga le waku fa ko ngunga le waku ma le ula fongo se fu le va pe le kongu papa ma ai kongu la ko la fa kasi le ma le mana fa manga ku ai me nga ku pu ko ya ia ia fa ir ngu nga ka po ai le tu mo ngi ko kasi o ka po ai ku pu o le salare ngu vea ia ka po ai ku pu me nga mo me fa ka ulanga fa me ma wo lunga ia o kulanga nga masangi ai la wele ele o kuspaia ayo i me ma wo lunga fa wo fa ka ulanga ka po ai ia kua ese au le kua le pari ya Israel mo se ko kasi al me fa ir ka po ngo kongo le fa ka fa ida e kai me fa malanga i kai me ngau fa le ai le i kanana nga le dora ko la au ave friskia me fa be solo wa mai ku po fa mai ma ia mai foi feo ki nga ka ngo pa ida ko la ara ko la wa me fa ko nga i ale so e fu fi le la ko la au mambo ele kango ise si ele pi ele kango pa ia ole ia ole ko la ula va i tangata ma le ko ma maru le tu fe vai la ko la wa pa le men fanger ken ma fa ka ka ma ai ai ma kat ko moi pe va dinga fa ko fa ia pe va ya ku ka minhei ia nga farsa la ke siang ola i Jerusalem vale farsa Jerusalem ya awa ole se mal maru i kai pe yo le menga ia i kai mio foi mat café ai ko vai nga kele ia vai nga ma ku puma ya peram Jerusalem i kai Jerusalem ke siang or nga fa sau ya pera mor nga fa vai fa kukua ya Yesu Kristo ya pe yo le so songe ku ngai kan wanga ya mo se ma le ko
ora ka penga i ngā mawhau whau ni ngu. I kaimi e whai eire whare whakawhai, kaimi e whai eire a kola au, kaimi e mai whako ngunga o me uma, kaimi e o airi ngu, uri whainga o reo singa o re kaulanga, wha mangalo ingo ang sala ngu. So me uma e lai, whakongkongu mai a makamari kwafa. Me ngai, mai de oki e ola. Mo fasi de ma moe o ser kaulanga, yang sau le kingo le oki de koko. Nga kuri le pe ola e pe ole me e fa manga kunu. La waru oki ma ave sala nu. A ole sira i koko le la aru ma le kaulanga i kongo le. O fa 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 ia nga makai. De me o ira ko la ur fenga. Ya sau e fa manga lo yang sala nu. Ka ora atonement. Ya. Ka koura i ngi vai kan ia ka ora nga ole. Ka ko paseka nga ya Yesu le aso le fa ma kunga paseka kuai ai. Fa ka ma fa nga Yesu mong so ore fa nga ka ko fa mong kunga. Ape me nga o le ola ka puai ma le va ka pui o tangata ma le tua ma le va fa lo i ka nga ma le tangata. Kula fonga ko ala ko vai rua Yesu. Ia lo forka ka ile tua. Me umo ya keia. Ia ma lo fai long kwa o ye pe lava o nga lo fai ya keia lava. Saulo mar kalo redi. Wa wa yong so. Ia fa mangalo ye wanga lang mai ya ke mako. Wo akula wo akulka ile fili. Wore ngaka I kwa o. Ya kwa o o si kwa o o fili. Ole tulanga na o kuala le mere ka kango ai. Le a winga le tua mose mo ngu ile vale ye kausia le vale. Le vo mai kula fongo, mai ka yala. Ka penga le fale I o ka po inga ma vaenga se fai ko finga. Au sale vi o e amora ko la au o e amora fale I wa fa ku ya ke vai o lo fale I ko ke le wa le ka mai le ke le fale o e ngā ruru e whakur whare I e pēa o kai me ka ngu ai le vāenga ma le vāenga. Ka kusiri ngia nāna mena ngā wai e re kasi se kuai. Whēbea inga o whare I e ngā ua whare I kanana. E manga I ara kalanga e pēo ngā mai kusikusi ngā kalwhaso piko. Kala ia Yosua, kusikusi ngā Yosua, kala I tupu, ngā whai ngā kupu, lau whamsingo. Ora fa kala ai ku langa o ka singa ora ko la au le ma le menga oi e oi me ma wo lunga fa ku era ko la au mango foire le o ska langa le ska mon sidi vai ya va peng vai ku le ku la mai o le lo o ska langa o Yosua ku mai Yosua o le nga ko fi fam singa kai kai ngu a uia me uma por ka u ngar fa da onga le ka ke fa so ngai de sato mai dem ka upu malem ka upu se ka ko vo foi la ile ke kon ngombe ya onga I lo ai foi der ka u mo meu ma va engam fa manguyang wa o sia me ole ka o ko ile kenese ia ku piko fa manguya inga e Israel orang fangau po Jakob orang fangau e fa manguia voi mo se ngu fa manguia voi o sua ngu o meu fa manguianga fa yanku ku mai lava ko ngua loko fale ia kai mi ia e ser ka o se fo ma lo tangata me ka ku sa mo kai mi wa ma ku ai ma tua ka wa ma ku kausi kai mi e ka ngala kana ka ia fa nga ma ku we mo fa ngala kana ka ia mi kausia wa o ira ia e mai ma va engam fa manguianga ka ku ngua ka ku sa mo e ka ia ma ku spai wa pe ka ku fer fangi le kala le markat ko ngunga sa isa mo me fa pe ka wa pe va re fa manguianga makamera amkanga ya ku piko a Jakob po Israel u lang fa nga ko finga
Manuia ia kopo ia whangaua Iosefa. Ka ua ia, mulaka ngā umare ola ko inga rua i se whaberang whangau. Mera ngā koe wawai e i whenga kuai whakuranga inga o le wawai inga o le lawa le ele. Li se lawa le ele ka ua Iosefa o le lawa le ele o e whalaima ma mangasa. O whangaua Iosefa. Ia. E pei ka ua ia i tala ia. E lewa pea o ngi kala ua mamau e se mali mele kau ke iei. A o kala e whawai pēr whaari mai o le tuam whaama malama le mea lo i so i whoma lau le ngai vai kau. A mea kulanga ia. Le ola ka puat. Whai an ka puat nga kei so se mea. Whai nga e aru paka maloa ainga e whai kou roku ma. Ia le mea o kau kongu ai. O le mamalu ai o le kua. Pe u whasingo i kongu whasa. Eu iei ka ngaka ua whakukua ma kongu o le wala aua le tua ia ke ilako. E ala i le karesia. Ia whai la tau ma mori mau. Mori mau ia Yesu Kirisa markala le. Ia. I roa lai winga. I roa i me whai. Ia. Pe o le kau amaya kai mingei. Kala le kofa. Ia. Vai o suenga ia kau mai ka ko ia apera amo ia Europa le o va ku le afe ka usanga ele por lo kala ka lu afe ka usanga ele fio mai Yesu aka wala fa ngumel va ka lu afe ele fio mai Yesu ia le ka ko lu afe ka nu afe mai Yesu lo ngungo fa afe le umio kala ngi o kai mi kuskusia ia o le silanga vaenga e se mai wa kala ska ka wave fa makala fa mau nga ngisi vaenga ia e kai mi nga ku vakasia pe o ka kongunga ngi ya so musu sueng pe ia i papengia ren sa fa ia loa la uska ulanga ma va ai i kuskala fa solo mai ia fa ba mau kus mai ngoa o live ave ile tua ia ma me o kupu nga ia whakaua la var koe whai o le malu pe a fo i mai kawhena ia o le vainga lau kele lea i kaluanga i le kusi o le soko i lau sunga rewa ka penganga whai e mose ma le tua rungu koafa le ai o mai ai kaimingi Malo whaftai. I le whaingofia nem tau puta tano ai. Moa ura vai e le whaingofia lo nofo atu i Amerika au tala noa i Jerusalema. Tasi ale mea e mawhai e no malamalama o le whatuatua e mawhai e o na wa ai mea ia. Ai a tatu tam whai e whamia pēla o le torsu marfitu lea. Le nta tala noa i le atola au. Lea le mea ua filifili ai le tangata o pesaleli. O lea le mea ua tilutilo ai i mea tuu tono le atola au. O fea le mea lea le mawhauwhaunga o e sai le atua na whaatonu ai mose i fausia le atola au. Ua le lava le au whaaniutu, ua le lava le au e pa u mai e loa le mamalu o le atua. Le lava la uto e au mai le finangalo le atua. Ia fausia se atola au. Ia whewai le nuu ma ave ale lava e manino te leo mea e whiwa e le atua mai le au na pe o fesilina e tula i pe le mafofau o le a se mea tate mafofau i Samoa i le atu nuu o Samoa o ani fōringa wa ai o le atua i ona po ata tele i whanau mai ona se foi doktor ita mafofau i le mea ona e pe o tele o meia ia o la au ia fausi ai o la au le mau i Samoa ma le Pasifika o la au e ngata i tonu ele ia but e wisha o mafofau pe matai a pe na pe o Samoa le na tusi ele tusi pa ia tonu whaingofia i ona malama i tatou e pe o tala
o mea lai me whaina malama tātou tusi i le nofo numa mau ai tana noa i a Yerusalema o le whatuatua. Pau ana le mea o te taratonu e whaina. Awa vo i o la au ia kana whea ngai wale. Paka ia ko awhan mene. Le mainga la o la au ia po whemeng sa idi ai. E amai e whai e whare whakawha. E renga kai dea. O kofinga makaunia le mo le vanga e piko ngaka. Rongi ka mai o pesa le o skaka nga lua i Kongo me whaira au. Ia ele va pe kasi si ko nga va nga polonga ia nu. E va nga polonga au nga Kongo le fale o ku. Ia ma me e ngausi ia peira o piul. Ora ka mai mo peira fale ie. Ka mai mo me o muriangi mo le faingo le ma. Mala au ia e ka mai o la au lava o la wele ia a me pa o kai me ka u ai Canada a me ale le la au le la rush ka ko sa mo i ka ko la au se foi ka o la au sa mo i ka mai la au ole ka ilo ia e pe sa o la ka le ba kwa au la kiki ia ala nga ma conferência po muti au nga mangol po muti na kwa e pi o fa Sao ele ku fa le pomu de ka ko e pi o fa nga mangole le ka mangole a o nga pusai le ngo ol mo ko ave vela e ai mai sira au kala ko pomu ke le la au a sa mo ai ele kava ele fili la o fi kai pa ke ma ke lo sira au o le ai penga sa pa eu ko mo wa ya songi war ke le vauka por isso vauka ma ko wala ko kumaro ma ka ina lo le ainga le fai la ko ina au la semi ke le pola u kari le va ura va e ka fu am fi ka wala la fa ko pe ina wasongi o le ko isme ka se vauka ma ko kumaro ma ka ina lo va mo ku ya sola ala wa ka ur kana lo ma o le mea ngaka i whaingo whako angaru ia ai e le whakamala voi whainga whako ngungo whaingo la korau ia makauria e o le haka uma i whaamkara e le whaingo fie whaas fulka usanga i penga i whainga malanga i whale pea kako muri i whaingo mele ia mai whaas e raunga ngofo ai kupiko whaas furunga ngofo ai koafa e ko ole o Yosua mo ka le po ave ngu e ko so e le fa ngofi ayo ko ole wo mo le me ka po ai al va la be o ka mi ku fa la wele ke le la wele ka si al fa le o logo o le be ngo fo ela o ska ura po fa singo po ai la ko ka fa ka wa o nga fo ngo fo la ko la Male fale whakafa. E te manatua fu isa mo yaso ia. I iei le me tau o le mamalu. O le mamalu la o tangaloa langi. E amo e fata. E le a whapea na fata mai ai o isa funi e fata mea se i tau whaasale anga e amo. A o le ale mea na e amo i runga ina. Ta se alu whawha matalai o le mamalu. Le winga na la utala o ki tau mwhai se i toso mai le mea lea o te whai tau i le kuspa ia. E whangaia le whakaika inga ngā wa saungo e awa e makauria. E le whaure mea o le amo le mamalu. Ngā mai e kupiko e amo whala. Whala alma mau e amo ele kamai ngofoa ia e whalau pēa o kai mea mo i kupu e aso ngai wale koe a mo i kupu ua whea wai pe kangia whea mai ka marasi whamua o ka kou whea whea i nari kopa mara vare e oa sa mo e amo Lata mai nei a le amonga o tu ina la ua vea mata afa mai tuai le ua tau whai po tau sanga elente nei so le alava iai le mindset o tana Samoa
o le mamalu, o ki tatunu fula ata tatiro me ngā i le mamalu o le atua. Pei o inga au mai e, ko inga mea lea. E loa inga ngana fo i le kako kungu. A o inga kunanga e se le mamalu o se e makai. O ngā avere le upo o le malu ori. E mamalu le ri. E iei mei loa i le mamalu. Ia, whaidara kala e mea wa uwai e. Makongu ue se kuro. Kele mo uri, mo kai whau. Whe ai. Siasi la o asora i rinka avale vei viau. Ko ingo si avenga uola eo. Ngā rufa malu ar ko inga marang kuspai e veru ai mai, marang pesi. Sole. E le se mai le si kai whau e o se le vei viau. Sa whawhai le lei a wa kakasi usiu. A o kai whau whe ai. A rok vea kuranga mako ai. Sa i kai whau e vei. Wale koe mawaran menga. O kai konguna koe mawasi. O kai roa a lakuru whai viau a rea rulang ka vare. Ka mo e mai kai whau e. Ia uri e. Pe o le winga ton mana tam tau. O whai kau ngai le tau le fitu. Le wala wina o pesaleli e whaile. Le atola au. Whaatonu e le atua mose. Whaatonunga. E pena le te tam whai e tusi se atai lo mawhauwhau. E sea. E sea pesaleli. E sea le a fo. Mea ina tu utonu le atola au. E sea pe nai fesili na fisoson tele. E me o ki kalia o whapea. O ko whinga o mai ngā whai. O ka ngaka o lawa e ira ko ka lengi. Lawa e lako mai. Wai ko mai o ka ngaka i mea kau auro. Ngā rue au. Ma kau ria le wheo i anu umar kere o auro ia e. Ia lako ke unga. Te mea mai auro renga whai i mea ia. O a rea kola au o le auro. E mea uma o rea kola au. O rea whapikoa ka ko kofi e ka lengi. E lo whai mea ia. O ka ngaka le whare ie o ka lengi. O mea uma, ka ngā lua i da au. O ko whinga e mai lungo mea wa uma ngā ka lengi ngā maua mai ai kupiko mea ngā ngofo ai. Nea mai mara ka mai lea. Nea rā whako a whakongongo i mwhao ngā le lei i mea rā ka pua i le tua. E o whainga o rā ko la au. Wai ke visiri. Wai le a ko la au. La mea le whai e whare ka whai a le eise me kua i ko. Oe o ka ngaka i mga o ka ngaka i whaai se mea. Whaai se mea i roere ma manu reo le tua. O i la ko la au. Mari whare ia lea. O i ngai roere ma manu le tua. Vai vai le lei whare ia. Whai ko whinga o whare ia. Ia a mose ar kai kai o whare ia mauro. E ur whale roa mose kongo o whare whaka whai. Ar uifo le au whaangi ku. Kumu ko kongo o le whare whaka whai. E kaura la kongo menga o ma manu le tua. Whamkala i lea. E o vai maru kai mio salmonga. Mai wa kumbu ko kongo le maru. Ile asu vangi ku. O le aka mai ku eu. Ale ko fa kingo i. O le fai era o skaulanga fa kingo la ko kiu. Wa kumbu le me ile asu. O le malu le tua. O le asu la sa va de malu le tua. Ya ai le a o le va vai kumbu o repa masinga. Mai ya le aka nga le wa mai. Mai e kongo le o whare ia. Pe o mea ia sa kai inga ringu. Nga ia wawe nga i loa ringu le mamaru le tua. Ma ia la kou loa kausi le mamaru lea. I le la kou wā, ia e kausi nga kā. Ia ka kei loa. Wa wha solo ngeri whai kaunga le vengen kuai. O le pa uu a le pa uu. Le kausi nga le mamaru lea. Nga renga o rumba o kua, ka pua i kua esi. O le mea le kupu. O le kaimi ka maru en maru. O ranga le maku o le mea den kupu ka pua i koes no ka venga i asuria e foi mai o se me voi so e pe o le me fai kanga a fc di pe se ala fa i me o i ka mai i le tu o i le ka mai a ko ma le no e fau mali fau ma dia ma le tua la ngu se o mai ka ko vai ka ele o kuma o le fau pe fa mai le ri o le pau me pa o ka ko ro ka le ko ile atola o mangaku ro ka o la ko pure le ko ia ngara ko bon fa le dem fai lo fe lo winga na ka
Pei o le image, pei o le mafaufaunga le pu e mai ili mele, o le whewai o le nu o le atua ma ave le au le atua. Yo e. Pei o inala, pei o le adopta me koe ngā mafaufaunga lea. O le alua o mātua lea, o mātua le kāli se sao. O le tatala te isi le whale ie ma mafaufau, ai se a le ato la au. Ai pei o I tonu le tau tau ona o le whewai o le nu o le atua. Pai paula me fainga ngai loa I ngu le maru le tua. E ala me ia fa kingo ma me ia wala nga vai le me ka uma I. Ia mos. Fa ko ngunga me uma. Ia. Fainga o fale ie. Fainga la tola au. Fainga la kola au me uma. Me tu tonu la tola au. Me uma pou e amo ai. O ai ko finga uma fai kofa. Pe o me tonu ana le te fiatu tu lo rev. O lea ta o tatou loa e mawhai o na sau lea tua I le ao. Muli a Israelu pe ina watu au ese mai pito. O le ao whani tu le pleao. Pungia le lao. Ma le afi le. I le po wha mala wala. So o lea lava iai lea tua malato. O lea lava la o toi whaatonu e lea tua. Mose, whaisi atu la au. Pe o ina e ta talalo ta mafaufau atu I le mai tangata tātou mafaufaunga lea e tu upusa lea tua. Wa bengo vai o umanga vaenga. Umanga vaenga whainga malanga. Le afi whangi o le ao whangi ukuma le afi po e wala whainga malanga. Lea wa mai e kula fongo. Lea wa mai a mose le whakongunga whainga o le ako o le whare whakawhai. Whare kapua iai. A mai ma me ku kongu. A mai ma whakongunga o le whainga o le kapua inga. A mai ma ko whinga o me umba. O inka penga ia le u whale I kanana. O e fwoi kanana. O ka le maua kua o le kapua iai au vaenga ia. Lenga le sela wale ele pe o e sangoso. Ele sela wale ele kufua. O le wale ele kako kaua mea. O le kaua le uko I lalo le vaenga ia. Whai ko whinga ia o kouari o kou au sayuka ia o le kou kofi lea. Koe wale o kala e whai ko whia inu kau. Wewe kaua kwai lalo kaua I lunga I kanlai. Rei kua ingo ngā whakari mi se puronga I lunga I kanlai. E ke vai la ke leo le mea kasi ala ko lau. Kasi le whare ie, whare whakawhai. O longo winga, e iei arka ngā kore iskau lang siria, iei la ko lau. Aluaru la ia so o malau perfeka. I whamsingo. Aluaru so o malau perfeka. Inga ua whai ngā malo, sui whai ngā malo. Wa whai ngā malo sai ei. Nea sai arka kongu e kofi sao mai le, kua whamsingo e kai iangu. E o ma ia Samuel. Ua ma ngā orungu, whai sela ko kupu. Peo, o le mea kaun whai. Whai kupu, ngai ia whai se lau mua, whai ngi vai ngā au, e puipuia le saunga le mua, kangaka e leo inga le lau le. Ia me I ngā vaenga. Whai le solmonga le maru. Ia whai le ngā vaenga. Wha solo. Pe vai ke vai ka kua kungu. Me ai kupu ia songi. Ua le o le lei o ngā wha makala le kare wha so piko o kaungu mai o kaka mai o lupa i la kungu ngi. A wā mea kupu. Ka kaula ko sabo. Ele ngā ka kongu awa le vanga ika o le kofi. Kaungu ako Europa wa le vanga iai ia ngā ngu ma anga I whangua ma kapoa inga Samoa. E pa wala mera o kari e Samoa le kala le ia le wa. Wha le le ia kidi ai anga kan kongu le alofa ngā la komua I maua. E pe ia le mera ngā le mamadu, le glory lea. Le mamadu lea, le ki whai mai e le sa amo Samoa le. O le me piusi leng mau runga le ngā kaula. Pe wo kako. O le mea ka o le mamadu, o le glory. O le mea ave iei le mamadu. Mea ngā ringi whai kupu. Oa ia pe o kala kako Samoa. Po le ale lei o kula whale ma le maro rosi. Le eisi kamari e whaao isengu. Ia, e ile mera misi. E kawanga eisi kamari pe kairo e ke o se pe o menga ringa ka u kula whale ngā makasingu o kapungu. Ia, ai le loa se maru kapungu pe le so la kori. Ile kakau resa. Kakau le whainga, le mamang nuinga o ngu uma, waere kusa mangu, ia wako le whaai kumaro, o ako roa le upikerere, a kako poru o ainga, ia upo pule,
il kākou lea system ia pau mele ua whaalelei le system ia o ngei mea uma e loa i kangaka e mele e loku ai ua ua le koe ongi loku Samoa ai longa ise makai e le loku ua ua i peo kākou po le a le ke le rusafu makai e sa mungaka Samoa a le sau ngalua ise ka le sia e le ilore e ai le pai vonga ngalua ka sa mo Samoa pe ale pe e le o saungi whangau o kāngo lima e kaukua le kamanga malanga mai Samoa pe ia o asongi e malanga mai aisi mai Samoa wa lava la o nga mai ai ngā nuenga o sui voi kākou i asongi e pe le vainga i kua ngei mea makala kākou whaikau fai maali o fai ngā malanga le kua ma sarai le voi lau fai malanga le kua ma le laro langi i asongi o ngā kele whaaringa wa maua i le mea kasi le e whaalango lango i aile ngofo whea whangi le laula o i ngā whaka maua ele Manuia sao a le laula ia e le whai i peiwa ngai aso mau porkiki pia le kawa i misa mangaku o lau whai porkiki e le porkiki Nalo, e kapisimon mga o lewa ia o ke le voi lau au e mai au mai e whakaro whaku iai Malingi
whakatalo whamwhawhelo i atu ilpa ia ma le loa loa si o tātou tunu u Samoa, le vo u toi mou le nei avano u tātou whelo i ai, i le amatanga o tiute ma whaiva i le nei vai aso. Manatu sa maua se whainga malolonga i le whaai ungo le vai aso, a wāle alo atu si o tātou o tunu, i le whailonga inga o le sapa e pae o le whanau. Whawhelo i atu foi, i le pūlenga ma le laulau o le tātou le tio, o le si ufufonga o le tai au fou, i alo mai o le nisi neo whapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atua tātou tala, ua mōli mawina e se li poti mai le matanga aluenga o leo leo ma whare pui pui, i le whaai unga o le vai aso, a o alo atu le atunu, i teimi pesi i whaataunga ma tāpenanga o le aso sapa e pae o le whanau. Na mai tauina e le matanga aluenga o le whaai unga o le vai aso, o se vai teimi pito i pesi lea, i le tele o vala au, e mana o mia se feso soani, mai le ofisa o leo leo. E au fia i la i nei vala au se wha lave lave, na mali wai se ta mama le a fio anga o fasi to uta, ono o se fe ese inga, ono o se inunga ava. Ma o lo ta au fia i nei e leo leo, ni eli i se to tolu, ona o le nei wha lave lave. Mai lava i la fio anga o fasi to uta, na lavea i fo i se ta avale ma mali wai se tasi, o taule lea i le whaai unga o le vai aso. O se isi wha lave lave tau ta avale, na li potia mai, na wha manua li ai nisi e tō lua, e na ua soa e le ta avale, ai la ua ia, le pā o se maota o se tasi o ainga i le manga tonu lava, i tau fusi, le whaafsa ngai, ma hans kai le lafi afi o la so sa. Ma wina atu ai la ua nei, i le whale mai, ma tau fi ai, i manu anga tu ngā. Na whaalia le komisina o leo leo le fionga foi awa i ili i ken kael. E silia i le wha se lau vala au, na au ai atu iai malu le malo, mai le pa ia man mamalu lau tele o le atunu, sa mana o mia se fesoa soani. O le tele o nei vala au na moli mawina le komisina, na mafua mai ona o le tau mafa awa lava, ma ua wha mao ni ai le tau mafaina lea, o se whangu malosi, o le tu ainga o le voka, o lo o fausia lea i to tonu le atunu i Samonei. E tu sai la ma su enga leo leo, o le mafu anga tonu lea, o le tele o nisi wha lave lave nei, na tula i mai le wha ai unga o le vai aso. Le fo ilana mali li wai la ua e to lua, pe ona li potia i le ofisa i le wha ai unga o le vai aso. Wa fautua ina malosi e nei la e le komisina ma le ofisa o leo leo, e te tau lava o le tau fia, le toi wha tau ina atu i le tunu lau tele, o le nei whangu malosi, o le voka o lo fausia lea, i tu tonu lava o Samoa. O nisi o tātou tala ua whaamaunia mai e le ofisa au tu o whainga pālota, e le toi whaapopo ina se teimi po o le si tala ina fou. O i lātou e le i le si tala ina mo le whainga pālota i le tausang fou. Ua whaalia e le ofisa o whainga pālota i lunga upenga te whailangi, e le mawhai o na toi fo i tua lātou pol kalame whaatatetea. O le sola lea ua malanga atuai le komisina ma le ofisa o whainga pālota i le motu tele i sala whai mo le lātou ngā luenga a mata o le stela ina lea o sui whaatutu mai tū mālo ese o le atunu. Ua si i o lātou ua au e fia tau vai le whainga pālota ia a perila o le tausanga fou. O le vai aso nei la lea ua alo atuai le ofisa i le whaanga solonga o le lātou ngā luenga i sa vai ma whai umai ai i le vai aso fou i upolu nei ma tāpu ni ai loa. Le se tala o sui whaatutu, mo le whainga pālota i le vai aso fou la so lua se fulu ma le tolu, o ke topa lua a fe lua se fulu. E fitu vai nga whaapufai o la tau vao la tau sui, mo le whainga pālota e au fiai, le vai nga whaapufai o le whaamua Samoa, tau tua Samoa, whaatua i le tua watasi, po le fast, o le vai nga whaapufai, a le SNDP po le Samoa National Democratic Party. O le vai nga whaapufai e tu mua mapule ono, o le vai nga whaapufai o le Salvage Independent Samoa Party, whaapea e male HRPP. O nisi o tātou tala o le vai teimi tonu lava le nei o le tausanga, o le mae ai leo aso malolo le loto o tamaiti, a o lona vai aso e so ai, whaalau i loa le lisi o i lātou, o whaamanuia ina e su enga ulufale, i le anga whaafaifi au i le kolisi i malua. O le sola le o whaamaunia mai ai, i lunga o penga ta whailangi, e le pule a onga ulu, o le a onga whaafaifi au i malua le susunga, i le li whaifi au, ma whala li maa. E to a luas fulu ma le tolu i lātou, o whaamanuia ina, o le suenga ulufale, i le a onga malua i le tausanga fou. O le lisi, e lua se fulu ma le tolu, e to ono i lātou whaamanuia ina mai, i atu no i whafo.
e lua mai New Zealand, ma le toa wha mai Australia, au leisi se fulu ma le fitu, ua filifilia ma pasia mai, i pūlenga ese i totonu, o le atu nuu i Samoa nei. O nisi utala ua whaalau iloa nei ma whaasilisila mai, e le ofisa o le waa ai tau, a le Pasifika, le ono a fia i leo atu motu uma o le Pasifika, i le vai tau o whaingoina o le lanina. Ua lapta ia nei le waa ai tau o le Pasifika atu motu unga, e te tau lava o na sauni uni, i so o se swinga onga o le tau, e ono alia e mai. O vaenga o le Pasifika e au fia i atu motu o Kiripati na uru ma Tuvalu, o le a mata na fia i vaenga mu ngā la e whaai ti munga, o le a matutu waile ele, mai ono a fia i me tuto, pe tai o le itu i se sai sifo o le Pasifika, le a au fia i ma Samoa, o le a fia i le te tele o ti munga, mai ono a fia i le te tafe o waitafe, ma solo ai fo i nisi o vaenga o ele, mai ono tula i mai, ni matangi malolosi ma wha, o le vaitau le nei Samoa o whaingoina, o le vaitau susu, ma ua whetau iai, ma whautuanga o le awhia ai lea o le a lina, ma e whaato a maea, i le kuata mua o le tausanga fau. O le vaitau o le a nina, o le a vevela ai nisi o vaenga o le sami, ma o le a si e fo i masua sami, ma awhia ai atu motu tu matawhanga, o nisi o atu motu o le Pasifika. Whaali e le whaatonu o Port Kalame, o swinga o le tau, i lona ofisa au tu o le Sprepi vai lima, le susunga tangaloa kupa, e te tau lava o na nofo si le fia atu motu uma o le Pasifika, i nei a fianga o swinga o le tau. O na ele ngata o le a fia i me tuto, ai maise i lava atu nuu, o lo o maalosi le whaalangolango, o le tamau a inga, e maua mai i whala au maisi lava me tuto, o le a fia uma i le a nina. E te tau lava o na mata i tu ma sauniuni le lei, i nei suinga o le tau. O nisi o tātou tala i tālonga, o tā penanga le uni laka pia Samoa i lana tā melisanga whaai o le tausanga o le Rugby Championship, i le amatanga o le masini fau, o le a tausini o au e wha, o manono a polima, savai, ma upolu, ma o se teimi mua fo i lale nei, ua tofia ai se tamaitai e whaia o ngata iulu, i se au laka pia se tā melisanga ua whaatino ina i le uni laka pia Samoa. O le tamaitai a filoi e neliko, ua tofia nei e taiulu, i le au laka pia a upolu, o le whaia onga mo savai, o le a whaia onga ele susunga mata mua tuna sa lima, o le awa apolima, o lo whaia onga ima ilo potu le awasa, o le susunga ia ngalu male mana Rudolph Moores, o le whaia onga lea, o le awa manono, o le whaia onga ia filoi e neliko, o le a whaia onga langolango iai, le susunga ia ani pale afa, whapea i fo i malana manager o Quentin Tusa. Na wha ai loa e filoi, o ai atu tusa ma le whaasino lima i le tu pāo ta maitai, e leo no mea i nei to finga whaia onga laka pi, na ia whaalia, e le ai o se whai tu toa lea, ua whalau tele ai lo na sile fia e le tā longa laka pi. O filoi ua tele tausanga o avea masui, o le au laka pi e teine i Samoa, ma li tai atu ai mana ngalue loa, i le uni laka pi e Samoa, i le vaenga tonu lava o lo ati na e ai le laka pi, i alo mawhana witi i to tonu a onga i Samoa. O le sini au tu ma le wha moe, o le susunga i a filoi, o le siam pini leo upolu, i le neita amelo sanga. O nisi o tātou talawhai o le whai ungo le vaiaso na matai le ta amelo sanga, o le Planet Low Cup i le vālea, o le Opeleki a New Zealand, ma le wala pia au se tālia. A whatinoina le neita amelo sanga, i Wellington i New Zealand, i le awa uli o le asasa, na seima vai au tu nei. Ta longa tau whao i se kone muli, o le ta longa ua mai a le teimi, ua valu se fulu valu minute o wha ngā solo pēr le ta longa, o lo o tutusa ai, e tai se fulu maleono. Ai wha sala loa New Zealand, sa hauni au se tālia, e kiki le sala e malo ai. Na maniti umatino le au tāpuai, a New Zealand, ina ua luatu le polo matau i le pou, ma misi ai lo le malo a au se tālia, i unga le ta longa, tutusa, e tai se fulu ono ai. E whai unga lao le vai aso nei, o le a whatino inai le ta alonga lua, i au ki lani, o na whai ua tuai lea, i isi ta alonga e lua, o le a whaia i tutonu au se tā lia. La whai u tui fo i mo tātou Manuia tele lau tāpo inga Samoa, whaasoi fua ia, ma ia Manuia. Talo for lava.
Talama ilau whanua, tala tomua, whailonga popole i le soifua o le Peresetene, Molia se tina mai Riverside, o palota mo e ua maliliu, o le afa o Delta, coronavirus i Los Angeles, siam pini le Lakers, ua to o tele le au tāpuai i lunga o ala. Talu ona te amai i le whare mai le Peresetene Donald Trump, ua re tau fiai o lona whai loa olo na malosi. Talu mai lona afia i le coronavirus. O le mata uporo o whaafisiringia pelava, ai se a ua le aluai le Peresetene e malolo i aso e se fulu ma le wha. Na mori mawina e hall o le Fox News e whapea, sa tatau ona o si tai mawhaia o whaatanunga e pei ona iai le CDC i le mata upo. Ona o le onga o le whamai, e ao pea lava ona whaia ma le whaatatau. Ina ne te iwa afia o se tasi, o le whamai o le whare pae na saunoa e whapea. E tatau lava le tausia o tapu. Ai le tatau ona whaia o ni mea e tusai, ma le whautuanga. O le taimi nei wa whaasolo ina Manuia le Peresetene, ai le tau fiai le manato whaali o tangata o ainga, ua maliliu o lato tangata. Lima se lau wafe le tupe, ua ngau ia e le nei tina, mai siaki mo e ua le ai ni ngā luenga i le taimi nei. O le nei tina o Karakonel, tolu se furu marirua o na tausanga. Ua wha maunia ina molianga o le ngaoi malipepelo, o nei molianga e tolu se furu marirua tausanga i le to ese a le fetuale. Na tau fia o lana ta vale, ma maua ai o pepa tala tupe e valu se furu maritasi lalo o suafa o isi tangata. Lai sene ave ta vale, ma le tolu se furu wafe ta la. O le lo ia sidi o le itu malo na whaala wilo le nei mata upu e whapea, sa whaia e le nei tina, se tu a langa e le te tau, o nā o ngā lea e te tonu o le whetuale, ai le ngata i lea o tangata uale ai oni ngā ruenga. Sa ia o na whaeloina e whapea, sa whao ngā fo i e le nei tina o no mera whai ngā ruenga tangata, o le sa ia ngā o iai le tele fo i o tupe ma te tonu o whare tupe. O le taimi nei ato o tele tangata uale ai ni ngā ruenga, tele fo i la tausa le mawhai o na maua ni siaki mai i le ofisa, o company o lo tutongi pia lava o la whonga. I te tonu la o Hollywood e se sifo, e whaa se whonu ma le whātangata ua lokaina i le mata upu lava le tasi o le tupe ave whana nā, ma le ngau ia o tupe uma mai te tonu o tusi tupe a tangata. Lua tasi ma le 5 miliona na whaangau ia e i la tau umanei. O le tasi lea vaenga o lo o pisa o ai i le tumalo, ai le ngata i lea o Amerika a toa i lana palota. O lea mauli nei, na tauma o ina i e Tom Thompson o palota mo na matua ua maale liu. Sa ia o na tailungu a upenga ta whailangi e whapea, e iau se tasi o mawatu palota o matua ua maale liu. O le to tele sa whala wiloro la tau le fia, o na ua matua maale liu i la tau, a o lea o lo maua petu pia lava le tele o palota. E moni lava i le matua otio i la tau i le nei teimi, ai sa la tau tauma whai lava i nei e whansa o le tū o le watu o palota mo e ua maale liu. O le taimi nei, e te tau lava o na iai se fuafuanga sili e tā wai i la tau o e ua maale liu. Aua ne to iai o la tau suafa i pe papalota. O le whawhita au li rea o lo tama whaia pe lava ni matanga luenga o i tū malo o malava e tau wha sao. O le wha o Delta, se lau maila le tū la le sawa lea saangi ai. O la lea matangi o whairo in mai fo i le a whatia o le tootele o tangata. Ua tau no o le wha o Delta ma le tele fo i ma mea ua wha lea ngaina. Wha se lau 5 fumartolu wafe o whale pisinisi uole iai ne moli po o le pawa. O Luciana ma Texas o si tete nei ua whaina i la ua. E se fulu maila le mamao e se mai le wha o Lara, lea na angi ia au kuso. O le tele o mea na toe whawhawina tanwai Lara, ua toe wha lea ngaina. Na sau noa le whaipule o Nick Hunter e whapea, e tele le a whaina o le atunu.
Tātou tau mawhai pia lava i le o la pui pui a o wangi pia Delta. O le tō tele o tangata ua ngā i atu se sifo mō se māpusanga, tālu ai lea songa fua na te atu nei se iau o mai lava i lea so. O le pō nei, ia walolo vai te tele o le vaenga i te tonu o le sitete nei e lua. Ua tolu nei aso o sa soo ua mauti noa ma le toisa sao mai o le coronavirus e tonu o Los Angeles. O le aso lulu le sa muli mawina ai le tasi le afe on se lau fast fuma le lima o e ua pisia. O le aso tofi e tasi le afe lua se lau wal se folu. O le aso fareile e tasi le afe lua se lau le mas fulu ma le ono. O le reporting ma te tonu i le Daily Breeze o le numero mawalunga lea tadu mai au kuso i le aso lua se folu ma le lua. O le matanga luenga o so i fua maloloina le pulisili Dr. Ferrer na saungoa na saunoa e whapea ua ngafa pea le nei matanga luenga ma le whaama i nei. O lo pepesi pea lava i te tonu o Los Angeles e se folu ma le tonu i la tau wa mali liu i le aso whareile na te atu nei ma le to se folu ma le fitu na mali liu i le wikendi ua mau watu. Lua se lau fitu sfumana iwa. Afe o tangata ua pisia ma tonga fitia. Ma i leono afe fitu se lau fast forma le tasi o tangata ua mali liu. O le aso na nafina mai ai le sa ilinga siampini i le va o Los Angeles Lakers ma le Miami Heat. O lea ua manu malo ai le Los Angeles Lakers i le siamu pini. O se tālonga sa mai tauina i le tō tele o le lalolangi, ono o le manatu au tuo tamata alo ia manu malo le awa le Lakers e wha manatu ai Kopi Machiti, lea na mali liu manisi fo i sa whaimalanga atu le helikopter i a Januari o le tausanga nei. Sa a matalava le lelei o le vātau wha i te tonu o le ono se furu, le ono o minute ma le se furu o se kone. O le taimi ene walu o le tālonga sa toi vala aio ai na ua malosi le puipuia i le Lakers, masiko ai e loa se folo. Lea na vā ai, ma o atu ai i ai e tolu se folo ma le lua. O le taimi ene ua te tusa ai la le Lakers ma le Celtics i siampini e tai se folo ma le fitu. Ai o le tausanga fau, ua toe mua fo i le Lakers i le filifilia o le au siampini mo le tausanga fau. A fai ai manu malo le tausanga fau, o na numero tasi lea o le Lakers i te tonu o le NBA atoa. Ua maita wina le tō tele o tangata tāpua i wasavalia o awala i Los Angeles ina ua siampini le Lakers. Se fulu tausanga o whaateletali, au le nei wa whaeaina taru mai ana nafi. Ai o le whaelave o watumu lai le ala mawhaingata ai i tō tele tangata o ne whimalanga ai. O le polisili la o le matanga luenga o leo na saunua, e le a whaina e tangata o na fia le ni aso, ai au o na tuua wanoa moe o lo whai malanga ma di taa vale, atua ai mapasi, ia mataa vale la o pasese. Sa mai tau lia fo i le pisi o le matanga luenga o fuimu, o na iei fo i o nisi o vaenga na mori mawina, ua mu mawhana vela vela tutupu. O le itu na nei, ua tā pena le matanga luenga uma, a wane taunu umai o le Lakers i lona nuu, ma le ipu o le siamu peni. O le Dodgers o lo taa alo ma Atlanta, i le taimi nei, i lunga o le Fox 11, i le taa longa o le baseball. O lea taa longa o lo sa i le tuai Dodgers a fai e manu malo, o na sa auni leo i la tau mo le siampini o le nei tausanga. O tātou talana mai i lau whanua, o nei o Samuelu Matafeo, ia Manuia o lau wha asau saunga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Our Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa, tale mā moe, supo mā moe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi mā sima, talo mawhai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. I le El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 252 tasi iwa valu valu.
every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Bai ima sai pape o se pomu Le la mai loa ole tama se faala i te Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i. O le nafo na tofa la avo tui au, peti sila fia le fale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi, te latu o mana sound le au Rupert Junior Market, e tatonu o le ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ino lo whina ngaro malo loto pe e a fio atu matala atu au ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua, lua wha fitu, tasi iwa, valu valu, El Rupio's Junior Market. O le masina fo ila o lo so nei, masina November, ia ua whaaria mai e le ni pule, ia o le a tatala ai le vaenga o le bakery, ia po le vaenga fo le maua ai so o se whalaua, o se pai, o se kekepuaa, mea uma whapena o le ala ufa moe moe le fo i tautua ma le o nanga o le a tatala ina i le masina fo, ia i se aso o le masina o November, o lo so nei, o le whaalau te leina le na, o le tautua ma le o nanga, ale El Rupio's Junior Market ia mo lo tu sila fia sa mo i tatu umalava o le nei tala whatai ia asia siane o le aso ngafua o le aso tofi as wharaile as to na i aso sa ma le aso ngafua ia o aso ia lima e maua ai le mea tau sami ua mae au na whawilaina ia ua lava se tau tenga ia mo aso te itasi o vai aso whaato ale maua lava se mea tau sami vela i le aso lua ma le so lulu le aso matai au ia ona toe fo'i la ia le aso tofi as wharaile as to na whai au e fia tau sami se mea tau sami vela Samoa ia anga iane i le El Rupio's Junior Market i aso na e lima matai atu le aso tofi se ia pa ia le aso ngafua au ane ngalo o le masina fou o le masina o November ia o le awhapea o na mauai i le unanga matala inai ma whalau tele inai le unanga i le vaenga o le bakery e maua ia so se tu ai ngā o le whalaua, o le pai, o le kekepuaa, o le pani popo, o le pani ia ma so se tu ai ngā mea e maua la i le masina fou mo lo tu sila fia Samoa. E le ngata i lea u whapena fou i le tautua ma le unanga company u tau o le I-Rep, po le I-Represent Samoa, I-Rep Samoa, ia o le vaenga e tapena inai, ia o vaenga o lava ofu, o mitiafu, ma so pe manatu fo i e sui, ia se design o se logo, i se tanga o se pelaue, ma fai uma lava na whatinoina, ia o mitiafu, o tōninga o talavou, o tōninga o taalo, ia e walauane, i le lima o no lua, valu tasi, lima o no fitu, ia fesili mo le lipule, tupa i keli pula, ia e pe a manatu, ia e sa ili se no whanga, e tapena inai, vaenga taula lava, e tu iai niata, maningoa, ia mo loto sir fia. Ngan foi na fa pena foi e tar tu salava le tautua ma le unanga le company o tau that's it custom silk screening ia o ta pena ina ma fa tautaia ia e si tamai tai Samoa ma lonali i tamai tai o Lucy ia ma lonali i o Frank Herrera i le tuatusi le na tasifali ma o West 228th Street Unit 21 City of Torrance California 90501. Telefoni tolu tasi o
lima tolu, fitu iwa o tolu, na tuto telefo i tātou lau silafia le vaenga, i le ai ia o Torrance, o lo iai le tautua mane o nanga, ia a le company o tau o That's It Custom Silk Screening, ia whātautaia e Lucy ma Frank Herrera, ia e ma sani a tātou au talavou au rotu, e ui aina pesi e whaamai ma ia le fu a mata o tapena, ia e whaatasinga au rotu au talavou o a onga, o ainga o mo meo o reunion, turanga umwhapena, e le ngata fu i nei au e te tapena ina se tōninga e lafo i sa moe le ainga, po le kālesia, po le ia e au ngāla, ia i kampania, ia e lātou te lolomi ina, so se ata, so se ingoa, ia se loko, so se tuenga tisain, ia e wala awane, i le tolu tasi o lima tolu, fitu iwa o tolu, fesili mo re tamaita i o Lucy, ia malonali i Frank Herrera, e taungo fie, e mai whaingo fie fo'i, ona e tala no iai, ia ma whataunu inai i o manaonga. Ia o nisina, o lo o whataria nei, ia miti afu, a le fast party, ia e peo no tō silafia, e whawhongo paua nei o le whaito alena, o mai ai le whatangana, i to tonu, i o e whengai ma le vaenga wha upu whai, ia e paua na o le tatu ofisa nei, ua mai i le whatangana, a whailau e sisilane o iaini ofu i tua ese ma tatu alaleo, ia o tama o sopa la tamana, i o e sa ili ai, i o lato fia i loa, ma sa ili ai, i a lato lava mea tō tino, ai mo lo tō silafia, o i nei o lo tuai whaatangana o mea na o lo iei fu lale miti afu a le vaenga o ta o le Fast Supporters Group i o lo whapena fōi o na ia te imatu nei le whaatangaina i o le lolomia ia ma turanga whapena o uma o na iei tusia ia tusi o uma na sainia i ma o uma o na tuinatu i sa mo le vaenga whaupwhai ia pe o lo tō silafia ia pe o whailo atu vaenga ia ona o lo ua iai le au o sopa le nai tua ia le nā lava ua whaia ia o lato lava loto ia e whai le malosi ia a maua mai da tatou mitiafu ia o le a whailo atu le taimi e taunu mai se taimi o le vai aso nei po o le vai aso fo nisi nā o tatou whasalangu whapisi nisi i le taimi nei. Ada
Ia. Wha moe moe. E au ngā upu o le pese sa tau whafonga mai ai. Tātou te toa fo iai ma te whatuai o tātou langona ma o tau whiringalo. Ai lei whaua ual polo kalami. Ia, e watu lei. Whaftai tele ia te o tau mwhai o na awai mai. O le alawa i lungo o tau suafa le tātou penga te whailangi a lai le tātou polo kalami. Ai le tau tō laulawina o tau suafa ia na aua manino. Ai malo whaftai. Ala atu le sunga i whatou ia. Mo se fisiri fo i tātou te mawhauwhau a tiri ai. Ini vainga fau, vainga ese. O le mtaupu atasi. Malo, whaftai, o reo tūtira tū tātai mi lua sumalon minute te ele tūla e valu, lua tūla whasu on minute, alo no winga to e sufur whata minute i e to e i ta vanga mumuri ro tāpu kalame. O lea i ar mero tia whesile lau sunga le whawhenga e whesile lawe o whenga tuai malana taumwhai e wheso o tai mea ia o le maunga io e nga fio ai le atua o sinai po ho repa lava lea. Whawhewhena wheso o tai le ao lea ma le whale ie ma le whale whetawhai o le ao ni tū ma le maunga lea na tuoina e tūrafu. Ia pe o le ngana ne o lo whaanga ina e le soto. E le ngata e le ingoa le maunga. Le whaamtala ina po i o le leimal ma malu o le tua. E fio i le maunga. E ufitia le maunga i le ao. O wana te mi na whatulanga i le whale watau o le whale whitawhai po le whale whapotonga. Whare ia lea e ua whatonuina mose ma le nuu e whau. A wātu ranga o tapo inga. Whamai e whare roa mose i le whale. Ua whai na ave le tu mamao tu ese. Tu ese mai le whare o whapotonga. Mamao ese mai le mea o lo tola wapi e le nuu. Alu rā mose i le whale. Ona tu lai lau le nuu ma baba ai a mose. Ana i loa toi lea. O le teimi au whale i mo sei tongu o le whale i e. E al wifo le hao wha niu tū. O le ata atoa lea. E o le teimi au e seile nuu ma le toafu. Ua whai malanga whaatasi ma le mamalu o le tua. E le whapela e le ofio le tua i toafa le ai. A o le ngana e tau mai ai le alofa o le tua. E lona nuu. Wana tō malanga whatasi. E ala la whale ia lea, di whale whitawhai lea. E ala la ato le whengainga. O le mea e waile nuu mwhatu wai le whale whitawhai lea. E iloa ia le whaalinga lea. E o mai i le temi o tāwita ma Solomona. Tātou vai tau le lei le tarawa sol pitu. Le temi na whale in malu Ierusalema. Te talo a Solomona ni whai. Ia, e umare te talo whale la o staulanga i tonu o le malumaru mai o le whai la tō tiute. Wa wifo le hao ni tū, o tumu e tonu o le malumaru. Le ata whamanatu lea, o le pa ia o le tua, o lo whaatasi malona nu. O lo malanga whaatasi malona nu. Mai al to afa se io o ina mautu, le malo i lalo tāwita, maua lo na laumua, whaingoa lo na laumua ni me tuaile malu o Siona. Ona, o le ata ope tātou i Samoa. E le se me se nu e nufono whate u whau se ingo se nu. E ima fuanga, e me mawai. E le nufono fo ia le nu o le tua whaingoa ia le me tuaile malu o le maunga o Siona. E mafua e tepa i tua i lon tan whatsau pito. Ma le anga le lei o le tua sa lima taitaina mai lātou, mai li toafa, se o mai kanana, se o na tupu ma losi le nu, whailo na lau mua, whaile malu, sui ai le whare ia rea.
ia tu ai tonu la tola au wa ole manatu na o ta vita fa ia na tano ole perfect ole o te no fo ile maota fa i la ras ole no fo le tu ile fa ie fa vita fa ile la tola au ia mana o ia ta vita na fa ia mal i oile e o na tano e o po fa ari le tu ata tu ia fa ia ta vita na te le fa ia mal la tofia seisi lona tali ia mai ma fuanga ia tatu lo telo ma fuanga mai va pe ta vitala to molon tofi o tau o lima wa toto i mo taua fala ina ia la tele ma tele la ele o le malo ia lona tali o solmona ia tamara la titire ia ustaua o ia la la fenga i mare fai o man ia pe se me va pe malu fa sila ni tala le na tanum tavita le fai melo tu sale le ia me tala tu no me le o mo se le nu fifili wa leva na tautua fai matala le tua tavita alu fetaria o matau moe tau le tau moe fa pena fu ia mos ai murmuria le faia le tua toi mana o tavita na te faia se fale moia fa pena fu ila ia mos le van fer wa isi to ina ma fai ai ana i lape penga o lape o le i ana i mena le usta i fu mo se fa pena tavita a le la vo fai mai faia tu tal papa faia tu fetala il papa ai tal papa e cava o mai te le o mia to le o vinga lo tala na usunga fenga ele pese fole le tatu atu fauli mai o maunga pe afa afua on ava aine ilungo atu maunga ni ai mamafa mai le au a furinga o le timu fa manuianga ai pi fa pena le fa matala mai tu spa ia pe au o ina uli le au lungo le maunga ia fio ai le pe ona i natura i o nga lunga fo fa matala mai ai tatu fenga tu ai malana mana tustusi moni mana ia lo fa to ina o le ata wa meia o mea o le natura o le fa nga le tua fa adi mai ai lo na anga le lei malona alofa awa pe ia ba le tu musi ia i va en faita unga ia le mtapsisi ese mai le mabol te nome em fai ta va pe ia o le mana o le tu ulona tari ia o le sana bala wina fili ia lu kanana ala tu la te no nofo ia e na o le tu ala si le fiel mela la ngoma wai mo se wa alu tala wa le lo pe yo na ta to ai le mamalu ma me di lo fai le tu wa ta wa le to le ta pu le nai a mai e vas fai tauna le mena tata no le me fa tanga ma le tua le mai feeling ale tua fai to tasi o le tau o mele no sunga se ngi tata no ngale langa o faro longo isi to inga o onga e pau ale o mele tu mata o le sau no ngale tu o fatu le tua ya mo se lo fitala le papa yo e le o to taia tala e soto men ta mai ai leo te tua tu no papa la si e ta papa o mata e pe Manuia le manino ato tala ye lu yo ta tu kilo le e pe ai se ato no na le o ai Manuia se usta mai sa no na fai o tu i e file mu ai le maliwo o mos ale to fe ngai me fo ia ta ma ruta wa e le va pe e ore no i kanana na le i fo le tupo ia e o amata o pa u ia no le tu lua ole tala le al te tono me e ta mai ai pe se a wale roi mos a ta fisila e lua papa ia fe papa le fa me te tono me la fa le tu ia mos e a ruta tala ia no winga la pi fu ese papa pe wo tala ma fu a na wo tala ono fa mo te tono me fa tala ma fu nga wo wai mo se yo a o tua pero ve e vai da va pe de finalo le tua e alusiona tari yo mo se
Le ala lava lan tautu ai. O lava lan kaukua. Ole maliu foi ma le mea lango mawai mose. Ole mea ngā le tua. To e leo le wha moe e moni. O leo fai mai whetalai ala tu mose pe wha ali tāle papa. Ai le kala ngā le sok. E leo tala na. E whaila e contradicte la i pe aka ku wha pe paulo le mea lenga. Whale tone. Vai al mea ngā e loa e ser kuskala tintu nome. E ser kuskala e kere kuskala e ma fuanga e lenga langa e reka kuskala e le va pe lei nga koe ilo le lei ma koe fale lei a kini kalangi I papangia Manuia e a woskamlanga high priestly sources e ka pe ngai ngu ia loko kere a koe foi o le malu ale me senta ia ile fa moi e pe vora o kala ia ala nga vai a ngopo ma fau pe ise mea ma kautia o ka oko leo o mose e se mai kala ke kono nga pa pere o le pa ua ni ngu o le pa ua ni kula fongo ale amer kula fongo mo a mo le foi pua ya ma wa le o mose i ngu wa lava lan ka ko ko afa o le ala ma fuka i le o le fa va mo le tu wai o meia le o magingo e fai kaua e kusi poko mara ka mai mai ang bua pe o kusi ayo o fisidi o le fisidi yo e ora ka ka pe auki lan me ku por ka pe auki o fisidi va ka fisidi ya so nge ta ka ko mali e se o le fa na me ma fo ngo ka ka lu ma fo ngo ro ka ko kongu il kala ya yesu baliu ko ku a fiwa ya vai la fam kala i do fam kala la ye pe kala ia me fengen ko mo ma fukanga va lata e ka kere fa kali se yo le kunga mau pe o mai doki un ka ko ro le ko le ka ko fewa ka ke ro ka mingai pe ora kala le ya mos pa nga la vai ia o fingalo le ko la ma fuka mose fa ele ko e ola le alu kanana awai e mo ia mai kafe susu man bedi ia me fai la ngai a le la ngo fa wai mo se lunga mo ngo singa ia awa ta sile na fa upunga o le nu o ta fer susu man meri no winga fa ta lia susu man meri se yo atu nu o le te atu sala e le ta fer te mile ia le au tanga tai no fo te mine ola ia ola ka fe ile Manuia ola wele ma ko ve ka ko va vai la wele ele e ila nga ele le kimu le le palpala le ma fa koanga e voi piko e fare ko i kula ngor kimu ma le venga le ka wa viswa fa ia ma fenge kwai Elohim El Shaddai ele se me ol fo fanga ele pule le kwa pule le kwa me wa wa sora o le mera sa fua ia tangata le kua ka kongu ia o Manuia la ko ke maua mai le la wele ele fa ko anga o le sambi nga vai le ka anga mua o le kua sambi Poseidon o le kua maunga o le kua la wele ele e ma fua ai o nga fua fa ko anga ma o le kua kupola ola ai me uma whakasimara ngaka o le fertility o goddess mea uma ngā rea ngā waingu i singa kasi ale ko pule mea uma o le kua au e le ngaka kau mo o kou ai pule fo i lawe ele ma fua whakoanga mea uma pule le maunga pule le sami le uso i pesi aso nge le kua maunga so o le kua langa le ka ko mori ma winga ka ko fa ko kwang fa ke siang ye le wa fi o mai fa ku lo fa le ye e la we le o pa le skinga va la ve o le lo le fa le ye o le ko malu Manuia te lo le wa manino tam tau ai te tu no tatai ma tu ni ya vano te la tatu ta pesele ia on foi me la ia tu la no la sunga e te fa mai ma sama ma ta ta pu ma mai sina lanu mo tatu o le ase va ai terminei
Yo Hey. le kisi mo tatu. Mole.
O le pesele na e fisosani o tātou manatu mo tātou mawhauwhau. I le fisota inga o ngangana. O tali tonunga o lau ele ma lau whanua. Ia maritala le lei. A mata mai lava le fōwhanga. Ia, leanga o le haonga e o na tapu nā. O a vele, o sina le a vele. Whaafitai vo i le whatuina o le nei pese. I le mātanga o fie o le ngangana a le tātou watunu. Ia mau tātou talitonunga. Mea wa tātou masani ai, masoifu ai. Ia, tu watasi ma le tātou whatutua i le ngana whatuspa ia. E whapenal tu langa le tātou mta upu, nei tawa fiafi. O le whamoe moe ia tātou maua le talitonunga ma le whatutua. Le ai e le o mamao le tua. E le o toe nofo le tua i le manofo i le maunga o Sinai il toafa. A o le tua e whai malanga whaatasi ma le tangata. Whatutua. O le tua fo i sili o na lanta la mai. Ia te tātou. Pea whai tātou te talitonu whatutua. E lo na lufa ma lo na anga le lei. E ngālue ina mea tātou te mawhati ai ma whainga tā i o tātou o langa e peo na tātou iai le nei vai tau. E o la tātou na o le whainga malanga le tua ma le nu. Mai lava iai kupito se i o i kanana. Ia mwhasolo mai lava. Si o mai foi o tātou vai tau. E a mata mai lea waru awhe tau sanga. Talu o na whaatino e le tua. Ia le fau o lona whetalai mai. E ala i lona alo. O Yesu Keriso. Le o tātou tau tinoina. O le tātou wari whaola. Ia male alo o le tua. Ai wha mala malama mangalu e ina e le mana o le tua. Pei o le o le atale na e whai ona tātou ma aima tu whaatasi iai le tala lea a le esoto. O le tala o le whainga malanga. Whainga malanga le tua ia malona nu. A mesi o mose. Ia whapena fo i tātou. Tala o soifua le whatuotua o tangata i le tua. Tōru taspa ia. E leo tū la whai tātou. O lo ngalu e ina pe le mana fisosoni o le tua. Whaingita ma mea tātou te wivi ai le nei o langa pe o le nei vai tau. Ai au mau le whatuotua. O isi a teimi e sili o tātou loa ma whanwhana ai le latalata mai o le tua. O na ua tātou whengai. Ma whaingita e le o e le tātou marosi. Na o le marosi o le tua e mwhai o na mwolia tātou i whaingita. E tātou te moli mawina ai. Le anga le leitu mau o le tua. Ia o se toi upuna e tawurungai le tātou mawhtanga ne tawa fiafi. Ia i pele nganga o le tua. E malu o mwhai o na langolangoina le nei whamoe moe ma le nei polo kalame. I lewa yaso ma lewa yaso. Soaswani. Whalau tele ai lo o tau whingalo. Ia o a fwoi mea e le manao mia. Ia. Mea nā tu ese. O mea e au ngā. Ia o mea nā te talo o lo yeise au ngā o tātou polo kalame. Ala tu watu le toi saunoanga le whatongu sunga le awa o po le aiti fo i le tātou whasalaunga. Ia mo sana saunoanga. Ona u whai waila le tātou mawhitanga i le talo. Whawhitai sa moa, tai le mawhita mai, ia i le nei toru tūlana ma ngā nua tua malan au auna. Ia, e mole aturanga whawhitai ia i tātou umasa mwhai o na lava papale mai le amatanga. Ia, leo tātou tua i taunu mai le whaiwina. Ua nganga lava mawalunga i nei porkalame. Ia o ina whaatasi i tātou, e le ngata o i maua. Ia, au lautou fo i tua lalo. Ia e mwhai ona manino le matau le vai i se mata upu tātou te talanoina. O le wha moe mawalunga o le whetu wha inga i a fionga le atua. E le aisi isi na te atoa so na sila fia ma so nei loa. Ia e pei o le afuanga lea o le tātou talanoanga. O tātou te whasoa le pule. Tātou te tausoa le pule. Tātou te soa lau pule. Ia po soa lau pulenga i a na fionga. Ia fuai le tātou porkalame whaiwhai pia o le taulongolongo. Mo le tfuanga whawhitai lau sunga whawhiangainga mo le te penaina o le tau pule nei a fiafi, ia ma le
io e male mau fesili na tuina tu ia whaftai o le lava umanino ia mo wa le whafonga ia o se whaalumanga fo mo tātou uma tātou tio mo tātou le nei vai aso ia lo whamai le tua whafua loa le soifua maleola ia wa lava ngā luenga ua wala awina ia i le ngata tonu o e kalesia tonu le nei ia la leo ia mane nei tama i a kalesia malana mea whai ngā luenga ia taritonu lava i le ese mea tātou te mawhaia pe a le au le atua mai tātou. Au le neila vaso sa mua, ia, toi sau fui malama, a o ngā whea ua le tau tamari iai lau whaafongaanga, ua le tau la uruai lau whaafonga mai, i se ngangana po sipa i le lamanga i lau whaafonga mai, ia, matua whaitama oe lo tātou wāwhia ngai, upua le atunu ue potoa le tau tai e le atua i au lona waa. Le a se ngangana ua le tala whengai lau whaafonga mai, ora se anga o lau sila mai, whamangalo whai se au lea, mangalo so nofu atu mo so vai, ia, ai le atua na te whananea se ngā ruenga o mawhai on tātou whaia, mōrene ia whiawhi, ia, tātou amata, whai i le atua, toi sau malama tātou whelo ai, ia soifua mai Manuia. Ai, ia, ona tātou whai o le talo. Foi atu le nganga whaftai, le tua e tusai o le whamoemoe, sa mātou whenga iai. Whaftai musmusunga loa nganga, le fisosoani lilo mo i mātou, i mea mātou te vai ai. Ina ia, maua lava sau viinga. Ai te tala i pēa whaalau tele awa noa mo mātou tangata sa ili. I aua whiong pa ia. Ina ia mātou tāo whi mau i le whatua tua. Pei ona e whētalai mai e ala i lau tala lelei. I lo walo i suke riso. O le lava e ngā lue ina i lo whētalai mai i le mana o lo wanganga. Pei voi o le nei tau a whiafi. Mātou ke whato ese i mea ua whale tonu ai le tautua. Me se lava le malu o lo atunu o Samoa o mwhai o na mātou. Whaso hai, ia masoa lau pule i ala ia ua whiong pa ia. Te talo e lo Manuia ma lo file mu. Leo leo ina ai o nātou whinangano mo mātou loto. E le ngata i le nei tū nā. Ia so uma le ola ma le soifua wa Manuia. I la wai ka le sia malana me whai ngā luenga o si fonga le tai au fō. Tupu matalo ulau lo whinangano. Ma ia vi ia i pea oe. Ia e maua ai. E lau e ka le sia ma le au ngā lulue. Ia awa noa tau tua ai ma le whamaoni lo lava whinangalo. Whiri ma lo whinangalo wala au. I lo rātou soifua ma si o mātou ola. Ia o lea la mātou titalo. Vai lueina la mātou maafutanga. I vai nga uma o le laulangi o lo mātou nofo ma papa awai. E ala i lo wanga le lei le mawai. O lo lava swapa Yesu mātou titalo atuai. Amen.
Goodbye, my felony. Ole a o te Fola ole vasa Meli e pula i melefi Ei ngalo mai sa mo Sia ta ele ele E mana tua vai pea Le au kase Oh, I never will forget you Samoa ngalo atu Oh, I never will forget you Samoa ngalo atu Say fonga mai Samoa Say fai atu ola